ดว่าตอนนี้น่าจะเสียงน่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เวลา9:10 นาทีตรงเป๊ะเลยนะคะก็ขออนุญาตสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะหทัยนัทค่ะจากทางทีมการตลาดนะคะอย่างที่ได้แจ้งไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าวันนี้ขออนุญาตมาทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะในส่วนของงานสัมมนาออนไลน์ในวันนี้ค่ะวันนี้นะคะวันที่17 มีนาคมนะคะเรามาเจอกันในหัวข้อของ Accelerating Detection and Characterization นะคะ of Biomolecules with Surface Plasmon Resonance นะคะหรือว่า SPR ค่ะวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากวิทยากร2 ท่านด้วยกันนะคะก็คือทางด้านของคุณณภัวนะคะจากทางนิโคย่านะคะและอีก1 ท่านวันนี้ค่ะก็เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญของเราค่ะคุณฤทัยทิพย์นะคะจากทาง DKSH Scientific ค่ะวันนี้นะคะเราจะเป็นงานสัมมนาที่เรียกว่าครบเครื่องกันเลยนะคะสำหรับทุกท่านที่วันนี้เข้าฟังออนไลน์นะคะอยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ด้วยว่านอกจากเซสชันของการฟังออนไลน์นะคะเรายังได้มีการจัดให้มีเซสชันของการเข้ามาชมนะคะเข้ามาดูตัวเครื่องจริงนะคะเครื่องนิโคย่าของจริงเลยได้ดูการใช้งานนะคะที่ DKSH Pantry 4นะคะที่บริเวณในส่วนของสุขุมวิทนะคะก็ถ้าท่านไหนที่สนใจนะคะก็สามารถทักมาทางช่องแชทด้านขวามือได้เลยนะคะช่อง Q&A ค่ะเดี๋ยวยังไงทางเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับนะคะบอกเลยว่าตรงนี้นะคะเป็นโอกาสที่ดีมากๆเพราะว่านอกจากจะได้เห็นการทำงานของเครื่องจริงนะคะทั้ง2 ตัวของเราแล้วนะคะยังมีผู้เชี่ยวชาญของทาง DKSH และก็ทาง Nicoya เองนะคะที่จะมาช่วยให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษากับทุกท่านนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจต้องการที่จะเข้ามาชมในส่วนของงาน demonstration ของจริงนะคะเรามีให้เลือกด้วยกัน2 วันนะคะในส่วนของวันแรกก็คือวันนี้นะคะวันที่17นะคะวันที่17ค่ะในส่วนของบ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะแต่ต้องขออนุญาตให้ทุกท่านทำการทักเข้ามาก่อนนะคะเพื่อที่จะได้จองเวลานะคะด้วยความที่ตอนนี้เราทุกท่านทราบกันดีนะคะว่าเป็นในส่วนของเรื่องของแพนเดมิกนะคะมีเรื่องของการระบาดของโควิดเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีมาตรการความปลอดภัยก็คือ1 ช่วงเวลานะคะ1 ช่วงเวลาจะมีการเข้าชมได้แค่1 มหาวิทยาลัยหรือ1 บริษัทเท่านั้นนะคะแล้วก็ทางลูกค้าที่เข้ามาชมนะคะก็จะต้องมีการแสดงในส่วนของวัคซีน Certificate แล้วก็การเข้าตรวจ ATK test นะคะเช่นเดียวกันกับทางทีมงานนะคะทีมงานของเราก็ต้องมีการตรวจ ATK test ในช่วงเช้าของทุกวันนะคะแล้วก็รวมถึงมีการฉีดวัคซีนครบเรียบร้อยแล้วอย่างน้อย2 โดสด้วยกันนะคะเพื่อเป็นการให้ทางลูกค้าทุกท่านมั่นใจนะคะว่าในการจัดครั้งนี้นะคะเรามุ่งมั่นที่จะจัดแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านได้รับผลประโยชน์แต่แน่นอนก็ต้องปลอดภัยด้วยเช่นกันค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะวันนี้เนื้อหาเราแน่นจริงๆนะคะก็ขออนุญาตสลับเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษสักเล็กน้อยนะคะจะได้เชิญให้ทางวิทยากรท่านแรกของเรานะคะวันนี้หลังจากการพูดภาษาอังกฤษแล้วในทุกเซสชันนะคะคุณฤทัยทิพย์จะทำการ wrap up เป็นภาษาไทยนะคะถ้าท่านไหนมีข้อสงสัยพิมพ์มาได้เลยทางช่อง Q&A ขวามือนะคะจะเป็นภาษาไทยหรืออังกฤษก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะตอบคำถามทุกท่านอย่างแน่นอนนะคะ First of all, good morning. Good morning, everybody. Good morning, everybody. And like I said before in Thai, welcome to our webinar today. We are very excited. There's so many topics to be covered, and we are very, very excited to have you here, Nupur, with us. Thank you so much. I am so happy I can visit and support DKSH with the webinar and also introduce SPR and OpenSPR and Alto and Nicoya here. I mentioned to our audience earlier that you will be presenting first, and then Ruethaitip will follow, and then she's gonna wrap up everything in Thai. So with that being said, I'm gonna give the stage to you, and you can start this webinar. Perfect. Thank you so much. So today we will be talking about how you can study binding kinetics and accelerate the detection and characterization of your biomolecules with Nicoya's SPR instrumentation range. First, we will be talking about the OpenSPR, and then eventually later during the day, we will be talking about Alto. So let's get started. So in terms of the agenda, we'll cover a little bit of ground about Nicoya, SPR fundamentals as well, and then talk about Nicoya's SPR product range and the sensors and applications.
I will also be showing you a demonstration video of how our instrument works. If you're unable to visit the offices because of the pandemic, we would be happy to host you if you can. A little bit about Nicoya. Our mission and our goal in life is to improve human life by helping scientists like yourself be successful in your research. A little bit about our company. Our company was established in 2012 by our current CEO, Ryan Denemy. In 2015, we shipped our very first open SPR instrument to the University of Waterloo in Canada. As we continued to ship more and more instruments, we saw rapid growth in over 15 plus countries by 2017. And by 2019, the demand was so high that we were actually raising Series A and getting 50 plus employees with greater than 250 installations worldwide. As we continue to grow our product lines, we actually introduced Alto, which is our higher throughput product for the SPR market. And we have now over 100 plus employees and greater than 450 installations worldwide. It's only the start of 2022, and finally things are looking up, especially after the 2 years with COVID being part of our world. And we have actually raised a big investment from Agilent, and we have 100 plus patents that are supported with our technology. We have an exceptional team that is led by executives from Illumina, PerkinElmer, and Xenogen. And we are so excited that we can bring this technology now finally over to Asia and to your markets as well. So as I mentioned, we are a worldwide company, and our installation base has over 450 plus installations worldwide. Of course, we're installed in North America, but we're also in South America, Africa, Europe, and all over Asia. We are cited in over 150 plus publications as well. So there's a wide variety and wide range of applications that our researchers work with and use Nicoya's tools and SPR technology to advance their research. Some of the most common names in terms of who is using the open SPR instrument range from Yale, Twist Biosciences, Stanford, Harvard, Berkeley, Johns Hopkins, University of Toronto. So we are spread quite wide with our SPR technology. As I mentioned, we shipped our first instrument 2015, so we slowly and steadily saw an increase in the number of publications that cited the open SPR. Of course, the range is wide, ranging from oncology. So if your work is in oncology, we do have open SPR working in that space, immunology, infectious diseases, neurology, among a few applications, and there's definitely more. Some of the main advantages of SPR or surface plasmon resonance is it is a label-free detection technique. So it does not require any fluorescent labels or radioactive labels. You can use your proteins, your biomolecules in its nascent format to work with SPR. SPR is able to offer the advantage of studying binding affinity and kinetics, which is very, very important to learn about your biomolecules as you purify them and eventually use them in multiple spaces of your workflow. Last but not the least, you are able to collect real-time data, so you don't have to wait for days or months to actually see the data. The data will be streaming in front of you live, which will actually help you understand your biomolecular interactions better. A little bit of an overview of what SPR is, or surface plasmon resonance, is as a technique. It is a label-free interaction analysis technique, and here we have a glass substrate on which our sensor chip is created. So we have our LSPR sensor layer, which is made of gold nanoparticles, which will serve as the detection space. Once the ligand is bound to the sensor, which is actually one of your first biomolecules, you can study the interaction of the analyte to that ligand. So step number one is always to bind your ligand to the sensor chip. And that is your immobile molecule or your stationary molecule. And your analyte will be your mobile molecule that will be interacting with your ligand.
There are several different types of SPR technologies, and traditional SPR instruments will have a very, very thin film of gold. Generally, gold used for your jewelry, and gold used in real life is yellow in color, but this is a much thinner film of gold. And for traditional SPR, the plasmon range will range from 250 to 1,000 nanometers. The way the detection mechanism works with traditional SPR is you have a thin film of gold and you have a laser light shining towards the gold. And as the binding events occur, you will see a change in the reflectance angle, which will be detected by your detector, thereby giving you a real-time response. The Open SPR instrument contains uses the sensors with 100 nanometer gold nanoparticles, which will have a plasmon range of 20 to 40 nanometers, which makes the surface plasmon resonance localized surface plasmon resonance, or LSPR. We are working with a setup which uses a transmissive sensor technology. So what we have over here is you have an LED shining on from one side, and as the binding events will occur, the local refractive index of around your gold nanoparticles will change, which will actually be detected, and you will see a shift in the wavelength for the gold nanoparticles. So what we see over here is that the gold nanoparticles will have a very strong absorbance at a certain wavelength, and as the binding effects occur with the ligand and the analyte samples that you are working with, you will see a little bit of a shift in this resonance peak, and we are actually detecting that shift that is leading to a response. So what type of data can you get with SPR? Whenever you are working with a new scientific technique, that is always a question a scientist asks. So we can get the on rate, so how quickly do two biomolecules come together? We can get the off rate, how quickly do two biomolecules come apart? The affinity or the equilibrium dissociation constant, so how strong is your binding? The specificity of your interaction, is your interaction a specific interaction where your ligand will only bind to one analyte or 5 different analytes, or you have non-specific interactions happening with other environmental factors? You can find that with SPR. Lastly, you can screen and find yes-no binding for a variety of molecules. So let's say you had a big library of DNA, and then you wanted to figure out which of the DNA aptamers were binding to your protein of interest. You can actually detect the yes-no binding and then go more granular, studying the on rate, off rate, and the KD of the system. So a general overview of a SPR experiment is what is shown on the screen. Your response is going to be on the y-axis, and your x-axis is going to be the time, generally in seconds. You will start initially with a specified sensor chemistry that you would want to work with. Most SPR instrumentation companies will be able to provide you sensor chemistry with a variety of range, and we will be talking about that shortly. So initially, you will have your response at baseline with your sensor chemistry of choice. Then you will be introducing your ligand, which is going to be immobilized on the sensor chip. And as you start flowing the ligand on top of your sensor, you will start seeing a change in the response and going higher and higher up until it stabilizes. This will tell you that the ligand has now immobilized on the sensor chip, and you're now able to proceed with your analyte injections. You are now ready to introduce multiple analyte injections to actually study the on rate, the off rate, and the KD of the system. So as the analyte interacts with your ligand on the sensor chip, you will see a rise in the response. And once you have flown all the analyte on top of the sensor, you might see a decrease in response, which is actually your dissociation rate. Once you come back to baseline, you repeat that with 3 to 5 different concentrations to get enough data to be able to calculate your kinetic constants.
To look into this in more detail, when you are studying an analyte binding curve, you will have your ligand immobilized on the sensor, and you will only have buffer flowing on top of your sensor. There will be no analyte in the buffer sample itself. So the response will be actually flatline. Once you start introducing the analyte into the system, you will start seeing binding to the ligand, assuming there's binding to the ligand. And as you see that, you will see a rise in the response curve, and that is called the association phase. Once all the sample has flown on top of the sensor, you will actually start seeing the dissociation phase, where the analyte will start coming off the ligand when there's no analyte left in the actual solution. This is called the dissociation phase, and you will see a decrease in signal. Sometimes all the analyte cannot come off from the ligand by itself, so you need to introduce a regeneration solution. A regeneration solution will actually help remove the analyte from the ligand, opening up all the binding sites of the ligand for the next interaction that will happen. Your regeneration solution can range from acidic, which is HCl, to basic, sodium hydroxide, salt, which is sodium chloride or magnesium chloride, among several options, along with detergents. So depending on what your ligand is compatible with, without damaging the ligand, you want to regenerate the surface of your sensor chip and your ligand so that more concentrations of the analyte can be introduced onto your ligand. You are repeating the analyte injections for up to 3 to 5 different analyte concentrations. What we recommend is doing analyte injections at about 2 to 3x dilution to get a range of signals and responses. And once you get this number, you are able to start plugging these numbers in to your data analysis software for calculating your kinetic constants. Your dissociation phase will be able to give you the dissociation rate constant. And then once you have your dissociation rate constant, your association phase will be able to give you a combination of the association and dissociation rate constant. Once you have your association rate constant and the dissociation rate constant, you can divide the two to actually get the KD, which is the equilibrium dissociation constant of your system. Quite often, when we talk just in general lab settings, we're like, what is the affinity of this system? So we can actually define that by getting the on and off rate or the association and the dissociation constants respectively. So overall, when you're looking at your binding curves, you will start initially with a pretty flatline response. You will see your association, your dissociation, your regeneration. One second. Yeah, perfect. And then once the regeneration is complete, you will return back to baseline. Nicoya actually has patented the sensor technology that goes into the instrument. So the various chemistries that we're talking about, the sensors that we are using, they are actually present on this glass slide. So it's the red dot, which signifies the gold that's present on the sensor. Nicoya's instrumentation can then be used to install this sensor and then study the binding kinetics of your system. Nicoya has made a benchtop SPR instrument which is easy to use, is affordable, and is able to give you real-time data and accelerate your research. The two instrumentation lines that we have associated with the OpenSPR include first, our flagship instrument, the OpenSPR. Some of the features of our instrument that our users are interested in is understanding first off the number of channels in the instrument, which are 2. So we have a reference and an active channel. For any experiment that you've ever performed in your lab, you will actually have your positive control signal and your negative control signal, which is why we need the 2 channels for the OpenSPR. So here, what you're looking at is once you have the ligand immobilized on one of the channels, you will use the other channel as the reference channel or the background channel
to detect any kind of non-specific interactions that may be happening in your system and subtract them out to get the good kinetic data that you're looking for. Our injection style for our flagship instrument is semi-automatic. So what that means is we have an injection port available and you inject your sample through this port, and then you click a button which will automatically inject the sample towards the flow cell and then the sensor. Our sensor chip docking mechanism is automatic, so it is not manual, which is fantastic. All you have to do is click a button in the software and it will take care of itself. We have 3 options for buffer selection. So quite often SPR users are using multiple buffers during the entirety of their experiment. So we do have 3 buffer selection options available to make it easier for you to do your experiment. The switching will also be automatic. So you click a button in the software and then you can switch your buffers. In terms of temperature control, we are able to offer the temperature control between 10 and 40 Celsius and 10 degrees under ambient. Most SPR experiments will be conducted at 20 or 25 Celsius and sometimes at physiological temperatures of 37 Celsius. So we do offer that range. And if you are studying thermodynamic-based experiments where you want to study the interaction of your biomolecules at, let's say, 15 Celsius, 20 Celsius, 25 Celsius, 30 Celsius, and a full range to understand how the kinetics can be affected with temperature, you can do that as well. We have our flow rate range, which is fairly wide, between 5 and 200 microliters per minute. So you can get a wide, stable flow rate range with our pump system so that you're able to adjust it as required for your experiment and for your samples. Our sample volume for our manual instrument, our flagship instrument, is 100 microliters sample loop plus another 50 microliter standard. So you will be loading 150 microliter of sample. Rest be assured, it will be very, very small concentrations. So overall, you are optimizing and maximizing the use of your sample to study your binding kinetics. We do have the option to change the sample loops anywhere between 50, 100, 250, and 500 microliters if you did wish to change the sample interaction time that you were looking at. Last but not the least, it is very important to understand what kind of affinity range can our users work with, so we can work with as high in millimolar range all the way down to picomolar. We do offer a more automated version of the instrument, which is going to be the Open Spr Xt. The flagship instrument continues to be the same at taking up about 100 microliters in sample volume and containing the 2 channels. But you will now have this auto sampler arm where you can load 2 96 well plates to actually load your samples into the instrument. So what you would see over here is you have a robotic needle that will actually take up all your samples from your 96 well plates as you have lined them up in your experiment and designed in the experiment, and load them into the Open SPR as directed in the experiment. The good news is these injections are automatic, and once all you have to do is load your plate, design your experiment, and walk away. So quite often what I would do if I was in the lab is set up my 96 well plate, leave it alone for a 15 to 20 hour experiment, come back the next day and analyze my data. You do have the option for 24-hour unattended operation. So if you did want to run really, really long experiments, you do have the option to do that. In terms of the sensor chemistries that we have available, first off, we do have the gold nanoparticles in our sensors. We have plain gold chemistry available for our users that are more looking for creating their own custom chemistries. Carboxyl, NTA, biotin, streptavidin are some of the most common chemistries that our researchers use worldwide to study the different interactions with the Open SPR. Carboxyl will help you with the coupling of primary amines onto your sensor. NTA is used for His tag ligands, and biotin would be used for streptavidin tag ligands, and streptavidin sensor kits would be used for your biotin tag ligands. For example, biotinylated DNA, one of the most common ones.
We do offer some interesting chemistries for those applications that can be a little bit different from the crowd. So we do offer amine sensor chips. We offer hydrophobic sensor chips for your lipid applications and liposome sensor chips for your liposome-based applications. We do offer proteinase sensor chips as well that will help capture any of the Fc portion of your IgG-based antibodies and then study the interaction with a third antigen. We do offer our thiol chemistries as well that will help you study maleimide-based ligands. A few different applications and subsection of applications that you can work with. First off is the binding kinetics, which is the bread and butter of SPR in general. So you can study protein-protein, protein-antibody, protein aptamer, protein-lipid, protein-peptide, and a lot of variety of applications. Quite a few of our customers will be working with these applications and then some. If you are working with trying to understand the concentration of your sample in an unknown media, you can do that as well, and that will be a quantification assay where you will be able to generate a standard curve with a purified sample and then study the unknown sample concentration. We are able to study competition assays as well. So if you had two competing molecules, you can study that with SPR. There are applications in the material science space. So if you were working with specialized nanoparticles, if you're working with thin film coatings, there are applications that you can study with OpenSPR. Screening is another big area where people will study yes-no binding. So let's say you have a lot of DNA or RNA or antibodies that you are trying to screen, you are able to do that and figure out yes and no hits as well. Last but not the least, you can study epitope mapping and binning, which is a niche application when you are working with antibodies and antigens. So that is something that you can set up in our assays and actually study with our technique. So one of the common areas of OpenSPR research is going to be plant-based research. So something I'd like to talk about is how this is done and how it is useful for our teams over here in Asia. It's a big research topic to understand what kind of genetic linkage mapping we can do, plant genomic analysis. So when you're working with protein DNA, DNA modification-based applications, you're working with transcriptomics and studying just how certain DNA strands or protein and changes can actually help you understand plant behavior better. You can study that with the OpenSPR. We have customers that have been studying this kind of application, which we will talk about in a minute. You can also do whole plant extract measurements. So if you were working with lysates, if you were working with supernatants, if you're working with protein virus and protein lipid interactions, this is something we can offer that you can study with the OpenSPR. Here's a great example of how one of our clients was studying ABA signaling for seed germination in plant-based research. So what they did was they had one protein that they actually study for measuring the switch off of one of the other proteins that can be overexpressed and cause damage to your sample. And then they study the inhibitor-based components that can actually help prevent that, because it will almost help you with not damaging the plants. One of the hottest topics probably for all of us over the last 2 years is trying to study what is happening with COVID-based proteins and maybe screening and affinity ranking the antibodies that can be produced from a variety of sources. So this was something that we had done in-house at Nicoya, where we did quite a bit of affinity ranking for a whole range of the antibodies that we had purchased. So this really, really helped us understand which antibodies would work best versus the others. We have another application that I wanted to bring up, which is, again, detecting a lot of antibody based work and then strategy for clinical management of sepsis, where you have a protein that is mediating sepsis binding upon binding to the TN.
If you're studying protein-peptide interactions, this is something that we can also do as well. This was one of our power users from Canada that actually was studying a lot of peptide synthesis and used the OpenSPR to finally study the effectiveness of the binding to her protein. If you're working with viruses or certain host proteins that are important for you, so let's say AAVs or VLPs, we can actually work with that as well to study these interactions. With VLPs, we can't find kinetic constants because we have multiple binding sites, but we are able to, with AAVs, find the kinetics depending on the number of sites that we have available for binding, and then further characterize the interactions. So now that we have talked about our instrumentation range and we have talked about the applications that you can work with, I would like to give you a little teaser of what our instrument looks like and how it works. So what we see over here is we have the OpenSPR. Once we turn it on, we can actually open the lid of the instrument to see the inside. We have a light source, which is our LED on the left side, flow cell with the microfluidic channels, the sensor chip holder that actually hosts the sensor chip, and our optical system on the right that will actually detect all the sample. Once you have set up your buffers and you have primed the instrument, because we're working with an instrument that can do valve and pump-based motions, you're ready to go into your experiment. Once you prime, you can take the references, which takes about 30 seconds, and then you can load your sensor chip. We ship our sensor chips in packs of 3 and 10 to actually support your research, so you can buy a whole slew of varieties, which is fantastic. Once you clean the sensor chip and dry it, you're ready to install it in the instrument. First, you install in the sensor chip holder, and then the automated docking, as you see on the screen, will dock it to this flow cell. Once you have docked your sensor chip, you are able to go into the software to start with the immobilization of your ligand. We do have a lot of automated features, the one that being shown in this Ligand Immobilization wizard, where you input your sample details and it will automatically calculate how much sample you need to actually run your experiment. Then the Ligand wizard will guide you through the entire process of which sample to add one after the other to immobilize your ligand on the system, and you can use a Hamilton syringe to actually load your sample. So as you see on the screen, step number 1, when using a carboxyl sensor, we are loading HCl for a surface cleaning step, and right away for both our reference and our active channels, reference being channel 1 and active being channel 2, we see a change in response. Step number 2, for activating the carboxyl groups on the sensor chip that we're using today, we use EDC-NHS. EDC-NHS will actually end up activating our carboxyl groups and preparing our sensor chip to load the ligand as the next step. It is very, very nice and convenient to be able to see this on the screen and go through the prompts, so you don't have to have a physical copy of your experiment printed. It is already pre-programmed for you, switching the valves and the flow rates. Then, once you're ready to start loading your ligand, which is protein A in our case today, you actually define all the parameters here, so your concentration, your contact time, or your flow rate, and then you inject the sample just in channel 2, which is becoming your active channel. So you can see we only see signal in channel 2, and channel 1's flat, which becomes our reference channel. Once we have the target immobilization reached, the software will automatically tell you, yes, we're good to go. And then you can actually proceed with your blocking step with 1 molar ethanol amine, and then load your analytes. The analyte today is human IgG, which will be binding via the FC portion towards the protein A. So we are going to do a few different concentrations of the human IgG. First one is 11 nanomolar. So once you click inject, you name your sample and you let the loading process begin. As the sample is loading, you can see the signal is only rising in channel 2 because that's where we actually have our ligand immobilized.
and channel 1 stays flat as we have actually used the running buffer and optimized it to reduce the non-specific binding. Since this is a very tight interaction, we use glycine HCl to strip off the analyte from the ligand before we load up the next injection. You can actually switch between your raw signals, so channel 1 and channel 2 signals, or the corrected signals while the experiment is running. The corrected signal is the signal of channel 2 minus channel 1. This is a signal that you actually will be using to study your final interaction and getting the kinetic constants. A lot of the steps, as you can see, are fairly automated in the system, and with the click of a button, you can switch your buffer, you can switch your temperature, you can switch your flow rate and your valves. We then use, once the data is all collected, a software called TraceDrawer, and we are inputting our data files, which is the corrected data files. So with the click of a button, you just select your IgG injections, import the data, and then load the data into the software. There are a few things that you will be loading in terms of input into the software. So first is when the analyte concentration started being introduced towards the sensor and when it ended. We actually have automated this process for most of our users at this point, and you don't even need to input this because it will automatically come pre-fed with the software. And once you define those two steps, you can go click next and fit your data. We have a range of fit models available. So today we're going to use 1-to-1 fitting, and you can change the settings depending on working with single sequence or multi-sequence kinetics and fit the data here. The colorful data is where you have the raw data, and the solid lines are the fitted data. And you can look at the on rate, the off rate, the KD, your standard error of measurements, your residuals that you will be reporting finally with your data to talk about the data quality itself. But the OpenSPR is a benchtop instrument that can give you real-time data and real-time kinetics very, very quickly. So this is something that can be a valuable addition to your instrumentation line to study your interactions a lot better and faster. That's my presentation for the OpenSPR. So thank you for listening. And at this point, I'd like to open up the floor for any questions our team here or our viewers here have, so I can answer them. Thank you, Nupur. Let Kun Ruethaitip wrap up in Thai for a second. I'll hand over it to you, Kun Ruethaitip. ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะฤทัยทิพย์นะคะหรือว่าเรียกเป็นชื่อเล่นว่าจอยก็ได้นะคะค่ะก็ฤทัยทิพย์เองก็เป็น Technical Support นะคะที่ดูแลตัว Product ของ Nicoya อยู่ที่เมืองไทยนะคะก็อย่างวันนี้ค่ะที่คุณณโพคืออย่างที่คุณณโพเขาได้สรุปตัวของ SPR ไปทั้งหมดนะคะก็จริงๆเนี่ยเห็นมีคำถามมาในแชทบ็อกซ์แล้วนะคะแต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขออนุญาตแรปอัพนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวจะส่งคำถามนี้ต่อให้กับทางคุณณโพนะคะก็คิดว่าทุกท่านน่าจะได้ยินเสียงของฤทัยทิพย์นะคะค่ะก็หลักๆนะคะอย่างที่เมื่อเช้าที่เราได้เริ่มพูดกันไปของตัว Open SPR ก็คือหลักๆเลยเนี่ยตัว Open SPR ของ Nicoya เองเนี่ยก็คือใช้เทคนิคที่เป็น SPR เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าบางท่านที่เคยมีประสบการณ์เคยใช้เครื่องของ SPR มาเนี่ยอาจจะฟังปุ๊บเนี่ยคือได้เลยได้เข้าใจเลยทันทีว่าอ๋อโอเคใช้เทคนิคที่เป็น SPR เพียงแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องของเทคนิคข้อดีของ SPR ก่อนละกันค่ะว่าข้อดีของ SPR เนี่ยทุกท่านน่าจะพอทราบว่าข้อดีของเขาคือหนึ่งเลยเนี่ยเราไม่ต้องเลเบลตัวอย่างใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากนั้นเนี่ยหลักการของ SPR ที่มีความสำคัญที่ทุกคนใช้กันเนี่ยหลักๆเลยก็คือเราใช้ในการศึกษาเรื่องตัวการศึกษาเรื่องการจับกันเรื่องการ binding นะคะ binding kinetic เราอยากรู้เรื่อง k on k off นะคะ dissociation rate association rate ต่างๆนะคะความเร็วในการจับกันในการจับกันเสร็จแล้วพอมันปล่อยออกจากกันเนี่ยอัตราการจับแล้วก็อัตราการปล่อยเนี่ยเร็วขนาดไหนนะคะเราสามารถคอนเฟิร์มการ binding ได้นะคะจากนั้นเนี่ย
ตัว SPR เองเนี่ยสิ่งที่ทุกท่านชอบเนี่ยก็คือเราสามารถมองเห็นผลได้แบบเรียลไทม์เพราะทุกอย่างเนี่ยกราฟเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นเลยว่าอย่างที่คุณนภัวโชว์ตัววิดีโอคลิปสั้นๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตอนที่ตัวอย่างมีการ binding กันเนี่ยเราก็จะเห็น binding curve ขึ้นมาทันทีนะคะถามว่าตัวเทคนิค SPR ของ Nicoya เองของเครื่อง Open SPR เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรกับตัว Traditional SPR ที่เราเห็นในท้องตลาดทุกท่านน่าจะเคยเห็นอุ๊ยรู้จักเครื่อง SPR Surface Plasmon Resonance เนี่ยเราเคยเห็นนะคะหลักๆเลยเนี่ยเครื่องที่เป็น Traditional หรือว่าที่เราเห็นกันบ่อยๆเนี่ยตัว Surface ของตัวเซนเซอร์เองอะค่ะหลักๆเลยเนี่ยยังคงใช้ที่เป็นทองคำเพียงแต่ว่าตัวทองคำที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆตินฟิล์มนะคะที่เคลือบไปบนผิวของเซนเซอร์เลยนะคะในขณะที่ตัว Nicoya เองเนี่ยใช้ตัวที่เป็น Gold Sensor เหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าเขาเปลี่ยนเนื่องจากตัวเครื่องเองเนี่ยต้องบอกว่าเขาพยายามผลิตให้ตัวเครื่องเนี่ยสามารถที่จะเรียกว่าจะใช้คำว่า affordable ก็คือสามารถว่าทุกท่านเนี่ยสามารถเข้าถึงนะคะตัวเครื่องได้เพราะเนี่ยราคาของตัวเครื่องเองเนี่ยถ้าNicoya ออกแบบเครื่องมาใหญ่ๆมีเซนเซอร์ที่เป็นตินฟิล์มมีทั้งอุปกรณ์ที่เป็นการหาตัว refractive index ที่เป็น angle shifting ต่างๆเนี่ยเครื่องก็จะใหญ่ตัวเครื่องเนี่ยน่าจะประมาณเป็น bench top ก็จริงแต่ว่าน่าจะใหญ่แบบค่อนข้างหนักแบบอาจจะเป็น100 กิโลได้พวกตัวนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องตัวนั้นเนี่ยก็ราคาค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าถึงของเทคนิคเนี่ยมันอาจจะยากสำหรับคนที่สนใจเทคนิคที่เป็น SPR นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Nicoya เองเขาก็เลยออกแบบตัวเครื่องตัวของ Nicoya ตัว Open SPR เนี่ยให้มันเป็นมีขนาดเล็กเป็น bench top version เนี่ยแหละค่ะขนาดเล็กแล้วก็ดีไซน์เรื่องของตัว surface ที่เป็น coating ของตัวเซนเซอร์เนี่ยให้โดยใช้แทนที่จะใช้ตัว gold particle ที่เป็น thin film เนี่ยเราใช้ตัวอนุภาคที่เป็นนาโนขนาดเล็กนะคะในแต่ละตัวเนี่ยก็เคลือบเป็นเคลือบอยู่บนผิวของเซนเซอร์เหมือนกันนะคะตัว glass slide ตัวนี้แล้วก็ใช้ตัวอนุภาคของ gold nano particle เดี๋ยวไปยึดติดบน surface นะคะจากนั้นเนี่ยเราเปลี่ยนจากการ detect สัญญาณ resonance เนี่ยจากการที่ถ้าเป็น traditional ของ SPR เนี่ยเขาก็จะใช้การเปลี่ยนองศาของrefractive index ของตัวสารเมื่อมีการ binding แต่ว่าของตัวที่เป็นNicoya เองเนี่ยเราจะใช้เทคนิคที่เหมือนกันค่ะยังเกิดการเกิดการresonance หรือว่าเป็น plasmon resonance เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราดูเรื่องของการชิปหรือว่าการเปลี่ยนแปลงความยาวคลื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยไลท์ซอร์สกับดีเทคเตอร์ที่เราใช้เนี่ยเราใช้เรื่องของการตัวไลท์ซอร์สที่เป็นแสงกับตัวดีเทคเตอร์เนี่ยวัดเรื่องของการแอบซอร์บแสงเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเครื่องมันก็จะราคาประหยัดลงนะคะหลักการทั่วไปยังคงเหมือนเดิมนะคะมีการ binding มีการชิปเรื่องของการเปลี่ยนแปลงความยาวคลื่นนะคะเราก็จะสามารถดีเทคสัญญาณของตัว resonance ตรงนี้ได้นะคะเพราะเนี่ยตัวเครื่องก็จะเล็กลงนะคะประหยัดลงนะคะตัวเซนเซอร์ที่เราใช้อย่างที่บอกว่าตัวเซนเซอร์เนี่ยที่ Nicoya เองเนี่ยเขาก็ผลิตเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเซนเซอร์เนี่ยก็จะมีหลากหลายเขาเรียกอะไรรองรับแอปพลิเคชันที่หลากหลายของทางลูกค้านะคะคราวนี้เนี่ยเรามาพูดถึงตอนที่เมื่อกี้เนี่ยที่เราเห็นกันในตัววิดีโอคลิปสั้นๆนะคะว่าสเต็ปของการรันตัวSPR เองเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าบางท่านพอมีประสบการณ์ของการรันตัว SPR เองเนี่ยจะรู้เลยว่าโอเคเราเริ่มต้นจากการต้อง activate ตัว binding site ที่ของตัวอย่างถ้าเราใช้อย่างเมื่อกี้เนี่ยในคลิปวิดีโอที่เราเห็นสั้นๆเนี่ยจะเป็นตัว carboxyl sensor ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว carboxyl sensor พอเราเริ่มใส่เข้าไปในตัวเครื่องอย่างที่บอกว่าตัวเครื่องเองเนี่ยเขาก็จะมีช่องในการใส่เซนเซอร์นะคะซึ่งเซนเซอร์ตัวเนี้ยเขาก็จะมี choice ว่าเราจะสามารถสั่งตัวเซนเซอร์มีจำนวนเซนเซอร์มา trial ก่อนหรือว่าพอเรารู้แล้วว่าแอปพลิเคชันของเราเนี่ยจะต้องใช้เซนเซอร์ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีวอลลุ่มของตัวเซนเซอร์เนี่ยให้เราสามารถสั่งเพิ่มเติมได้นะคะเริ่มต้นของการทำงานเนี่ยก็คือเอาตัวเซนเซอร์เนี่ยใส่เข้าไปในตัวเครื่องจากนั้นเนี่ยเราก็จะรันตัวบัฟเฟอร์ซึ่งบัฟเฟอร์เนี่ยก็จะมี choice ที่หลากหลายตอนนี้เนี่ยก็คือ up to สามารถเลือกเซนเซอร์สามารถเลือกบัฟเฟอร์ได้พร้อมกันเนี่ยก็คือ3บัฟเฟอร์นะคะที่เราจะ work on ตัวexperiment ของเราจากนั้นเนี่ยเขาก็จะทำการฝัดตัวบัฟเฟอร์เข้าไปที่โฟลเซลนะคะตัวโฟลเซลเนี่ยมันก็คือเป็นเราเรียกกันว่าเป็นไมโครฟลูอิดิกโฟลเซลเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะใช้วอลลุ่มน้อยมากใน sample loop ที่เราใช้กันจริงๆเนี่ยตัวโฟลเซลจริงๆเนี่ยใช้แค่100ไมโครลิตรนะคะเพียงแต่ว่าเนื่องจากเราจะต้องพึ่งพาเรื่องของปั๊มในการโฟลว์มันเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว sample loop เนี่ย total เลยก็คือ150ก็ assume ว่าในตัวอย่างหนึ่งของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าบางท่านถามว่าต้องใช้ตัว sample volume เท่าไหร่ก็คือ150ไมโครลิตรนะคะต่อ1 experiment จากนั้นเนี่ยตัวบัฟเฟอร์ที่เรามีเนี่ยก็จะมีบัฟเฟอร์1 2 3นะคะแล้วแต่ experiment ที่เรารัน
เริ่มต้นสมมุติถ้าเราเริ่มต้นที่บัฟเฟอร์ที่1ปุ๊บเนี่ยเราก็จะฟลัดบัฟเฟอร์เนี่ยไปที่ตัวเซนเซอร์จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ตัวที่เป็นตัว activate ตัว binding site ของตัวเซนเซอร์ของเรานะคะจากนั้นเนี่ยสเต็ปต่อมาของเราเนี่ยก็คือจะต้องตอนนี้เรากำลังศึกษา binding activity ของ2 biomolecule ใช่ไหมคะของสารชีวโมเลกุล2ชนิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเอาตัว binding ตัวที่1เนี่ยไป immobilize อยู่ในเซนเซอร์ของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราได้สเต็ปที่เป็น immobilize อย่างในคลิปวิดีโอที่เราเห็นกันเนี่ยเขาก็โชว์ตัวที่เป็นลิแกนเราเอาลิแกนเนี่ยไป immobilize หรือว่าไปยึดติดอยู่บนเซนเซอร์จากนั้นเนี่ยสเต็ปต่อมาเนี่ยเราก็จะทำการโฟลว์ตัวที่เป็น Analyte ของเราก็คือตัวอีกหนึ่งสารชีวโมเลกุลที่เราสนใจที่เราจะไปศึกษาการ binding ที่ตัวของลิแกนตัวที่เรา binding อยู่ตรงคาร์บอกซิลเซนเซอร์ตัวนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวคลิปที่เราเห็นกันเมื่อกี้เนี่ยเขาเอาตัวโปรตีน A หลักๆเนี่ยเป็นลิแกนใช่ไหมคะจากนั้นเนี่ย Analyte ของเขาก็คือตัว Human IgG นะคะเพราะเนี่ยสิ่งที่ทำสเต็ปต่อมาก็คือเราจะ require เรื่องของการทำแบบนี้ซ้ำกันเนี่ยอย่างน้อย 3-5 concentration เราก็จะ vary concentration ไปเรื่อยๆนะคะการที่เราทำแบบนี้เพราะว่าเราต้องเอาสัญญาณตัว signal ที่เรามีการชิปของตัวการดูดกลืนแสงตัวนี้ไปใส่ในสมการนะคะในการพลอตกราฟใส่สมการเพื่อคำนวณหาตัวbinding kinetic ที่เราสนใจก็คือตัวพวกค่า KD ค่า affinity รวมถึงตอนที่เรากำลังศึกษาการ binding อยู่เนี่ยตอนที่เราเห็นกราฟเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมีอัตราการจับกันเป็น association rate จากนั้นเนี่ยพอช่วงที่เราพอมันเลิกจับกันปุ๊บมันก็จะเป็นตัว dissociation rate นะคะอัตราการเร็วในการจับกันแล้วก็อัตราการปล่อยคลายตัวของมันเนี่ยเราก็จะสามารถคำนวณตัวนี้ออกมาเป็น K on K off ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการรัน1 experiment ของเราได้ทั้งตัวค่าที่เป็นค่า KD นะคะเราได้ทั้งตัวที่เป็นค่า K on K off นะคะจากได้ KD ปุ๊บเราก็ไปคำนวณหาค่า affinity ของความชอบในความแรงความชอบในการจับกันของสารชีวโมเลกุล2ชนิดของเราได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในหลักการของตัว SPR เองอย่างที่บอกค่ะว่าตอนนี้เรามีเซ็นเซอร์ที่รองรับการวัดตัวอย่างได้หลายชนิดมากนะคะแอปพลิเคชันที่ใช้อย่างตอนนี้เนี่ยก็มีท็อปิกที่เขาฮิตกันแล้วก็ใช้กันเยอะมากตอนนี้เนี่ย SPR เป็นเทคนิคที่ต้องเรียกว่าเป็นฮอตเทคนิคมากๆโดยเฉพาะเรื่องของโควิดใช่ไหมคะวัคซีนโควิดเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็จะมีการใช้งานของหลักการเพราะว่าเขาต้องการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องทั้งตัววัคซีนเองตัวยารักษาเรื่องของโควิดเองหรือแม้กระทั่งตัว testing kit นะคะคิดตัวที่เราตรวจ ATK กันต่างๆเนี่ยแหละค่ะผ่านมือตัว SPR มาทั้งหมดแล้วเพราะว่าทุกคนจะต้องมีการศึกษาว่าโอเคเราจะใช้berry ตัว antibody ตัวนี้ antigen ตัวนี้นะคะหรือว่าเรื่องของยาเขาก็จะต้องดูเรื่องลิแกนกับโปรตีน binding หรือว่าถ้าอย่างในเมืองอย่างเมืองร้อนๆอย่างเราหรือว่าทาง Southeast Asia เนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชันที่ค่อนข้างเยอะเรื่องของ plant based นะคะพวกยาต่างๆที่สารสกัดมาจากพวกherbs ต่างๆนะคะพวกสารที่เป็นออร์แกนิกต่างๆนะคะที่จะนำมาพัฒนาเป็นยาใหม่นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้งานหลักการที่เป็น SPR เยอะขึ้นด้วยนะคะก็อันนี้เป็น wrap up นะคะสั้นๆของเทคนิคที่เป็น Open SPR ที่ทางคุณณภัวได้พูดไปถึงเรื่องเทคนิคทั้งหมดแล้วก็เรื่องของแอปพลิเคชันตัวอย่างนะคะก็เดี๋ยวขออนุญาตถ้ามีท่านไหนสงสัยเนี่ยสามารถพิมพ์มาในแชทบ็อกซ์ได้นะคะหรือว่าจะสามารถยกมือก็ได้นะคะมีเราสามารถยกมือได้นะคะว่าเรามีคำถามเราขอเปิดไมค์ได้ไหมแล้วก็จะขอถามคำถามโดยตรงกับทางคุณณภัวได้เลยนะคะตอนนี้เนี่ยเรามีคำถามจากทางดร.ชิชมัยนะคะถามว่า can I immobilize enzyme on the chip เดี๋ยวจะขออนุญาตให้ทางคุณณภัวเป็นคนตอบเลยดีกว่านะคะจะได้ตอบจากทาง original เลย so ณภัว we have some questions from Dr. Chichamai so the question is can I immobilize the enzymes Yes, so enzyme immobilization should be possible. It all depends what kind of enzyme you're working with. So there could be a variety in range. Some people have a very, very small molecule, and depending on the binding activity and what kind of open groups are available, you could start with, let's say, if you have a primary amine available, you would use a carboxyl sensor. Now, enzyme type can change, and tagging is not generally preferred. But if a tag was possible, then we could use our streptavidin sensors or maybe even using our NTA sensors. So depending on your enzyme of choice, this can be possible at times. Thank you, Nupur.
And I think because of the time, we still welcome all the questions. So if any of the audience right now who's are watching, if you have any questions, please feel free to use our Q&A buttons and just type away. So all of our team waiting very eagerly in front of our computer right now to collect all of your questions, and Nupur and also Ruethaitip gonna answer it after the next sessions. Okay? ค่ะก็สำหรับทุกท่านนะคะที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะคิดว่าน่าจะยังมีคำถามส่งมาอีกมากมายนะคะถ้ายังไงยังถามมาได้เรื่อยๆนะคะพิมพ์มาได้เลยค่ะแต่เดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปต่อที่ช่วงถัดไปกันเลยนะคะช่วงที่2นั่นก็คือช่วงของการบรรยายในส่วนของ SPR แบบดิจิทัลและอัตโนมัตินะคะด้วยตัวของ Alto นะคะ So Nupur, please continue with the second part. I will get that going. Okay ค่ะระหว่างนี้ค่ะ so while Nupur is getting ready ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกสักครั้งหนึ่งนะคะมีหลายท่านถามเข้ามาหลังไมค์เหมือนกันเรื่องของการเข้ามาชมที่ออฟฟิศนะคะต้องบอกว่าตอนนี้เรายังมีเซสชันที่เหลืออยู่นะคะยังสามารถจองเข้ามากันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าเป็นเซสชันของวันนี้นะคะเรายังมีช่วงบ่ายว่างอยู่2เซสชันนะคะถ้าท่านไหนสนใจนะคะสามารถทักเข้ามาทางด้านของ Q&A ได้เลยเดี๋ยวทีมงานจะสอบถามไปนะคะว่าสนใจในช่วงไหนเวลายังไงแล้วก็มีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะเพื่อให้มั่นใจว่าการเข้ามาชมครั้งนี้นะคะนอกจากได้รับประโยชน์แล้วทุกท่านยังจะต้องได้รับความปลอดภัยด้วยนะคะสำหรับเซสชันในวันพรุ่งนี้ค่ะวันพรุ่งนี้เรามีอีก1วันสำหรับในส่วนของการสาธิตการใช้งานนะคะเป็นช่วงบ่ายเช่นกันค่ะเริ่มตั้งแต่เวลา13 นาฬิกาไปจนถึง17 นาฬิกานะคะซึ่งเป็นพรุ่งนี้ก็มีหลายท่านจองเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ยังมีเซสชันอีกรู้สึกจะประมาณเหลืออยู่ 1-2 เซสชันค่ะถ้าลูกค้าท่านไหนหรือว่าทางบริษัทไหนมหาวิทยาลัยไหนสนใจนะคะก็ติดต่อเข้ามาทางช่องแชทด้านขวามือได้เช่นกันหรือว่ามีเซลล์ท่านไหนหรือพนักงานของ DKSH ท่านไหนที่ดูแลอยู่รู้จักอยู่นะคะก็สามารถสอบถามไปได้เช่นกันค่ะทุกๆคนเตรียมพร้อมแล้วก็เดี๋ยวจะช่วยเหลือทุกท่านเต็มที่เลยนะคะให้สามารถเข้ามาชมเครื่องจริงของเราได้วันในช่วง2 วันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นโอกาสดีจริงๆนะคะที่ทางคุณณภูเองก็อยู่ที่นี่นะคะแล้วก็ทีมงานของเราทุกคนโอ้โหเตรียมพร้อมกันเลยนะคะไม่ได้มาเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตให้ทางคุณณภูเตรียมในส่วนของ presentation สักนิดนึงนะคะสำหรับคำถามนะคะไม่จำเป็นว่าจบช่วงแรกไปแล้วที่เป็นในช่วงของตัว Open SPR จะถามไม่ได้แล้วนะคะยังส่งคำถามมาได้เรื่อยๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Open SPR หรือ Alto หรือว่าถ้ามีข้อสงสัยเรื่องอื่นนะคะที่เกี่ยวกับเทคนิคของตัว Surface Plasmon Resonance นะคะก็ยังสามารถสอบถามกันเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะค่ะในระหว่างที่คุณณภูกำลังเตรียมตัวนะคะนอกจากคำถามแล้วนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีก1เรื่องนั่นก็คือเว็บบินาร์ค่ะในเดือนนี้นะคะเดือนมีนาคมทาง DKSH Scientific เรามีเว็บบินาร์มากถึง8เว็บบินาร์ด้วยกันเลยนะคะถ้าท่านไหนที่ยังไม่ได้มีสเกดูไปที่ไหนนะคะอย่าลืมนะคะก็สามารถเข้ามาชมเว็บบินาร์เราได้เลยค่ะต้องบอกว่าเดือนมีนาคมเดือนนี้แน่นจริงๆนะคะแล้วก็ครอบคลุมทุกหัวข้อทุกอุตสาหกรรมเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องของ Water Activity ซึ่งจะจัดในวันที่30นะคะแล้วนอกจากนั้นค่ะเรายังมีในเรื่องของ1อันที่น่าสนใจมากๆเลยแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับนะคะความสนใจมาจากทางผู้เข้าฟังหลายๆท่านนะคะนั่นก็คือเรื่องของตัวcolony counter ค่ะซึ่งเราจะนำเสนอการเปรียบเทียบระหว่างการทำ colony counter แบบเดิมๆที่เราจะทำกันโอ้โหจ้อง petty dish กันตาบอดเลยใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เราจะทำการ compare วิธีการนับ colony แบบว่าแบบแมนนวลหรือที่เรานับกันด้วยตาเปล่าเนี่ยนะคะกับแบบออโต้ที่เป็นนับด้วยเครื่องค่ะดูซิว่าแบบแมนนวลกับแบบเครื่องเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะแล้วก็มันดีกว่าหรือว่ามีจุดไหนที่ยังน่าสงสัยอยู่บ้างนะคะสำหรับการที่จะใช้คอมพิวเตอร์มานับแทนเราในการนับ colony counter ค่ะสำหรับจุดนี้นะคะจะจัดขึ้นในวันที่29นั่นก็คือในช่วงสิ้นเดือนสำหรับเว็บบินาร์ทั้งหมดทั้ง8เรื่องของเรานะคะทุกท่านสามารถดู
รายการนะคะแล้วก็สมัครเข้าฟังได้แล้วนะคะในหน้าเว็บไซต์ของ DKSH นะคะเดี๋ยวยังไงทางทีมงานจะลงลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะสามารถเข้าชมได้เข้าฟังแล้วก็สมัครได้ตลอดจนถึงสิ้นเดือนเลยนะคะอันไหนที่จบไปแล้วก็ลงทะเบียนได้เราก็จะส่งเนื้อหาไปให้ท่านดูย้อนหลังค่ะตอนนี้คุณนภัวพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงขออนุญาตตัดไปให้คุณนภัวได้เลยค่ะ Perfect. Thank you so much. So yeah, the second platform I'd like to introduce that Nicoya has started offering is the Alto. Alto is, again, SPR-based instrumentation. It is a labor-free solution to your biologics research. A lot of what we talked about SPR recently, we have to do a lot of design of the experiment, anywhere from your ligand immobilization to studying the interactions, maybe for your analyte, maybe figuring out your regeneration solutions, your buffer, similar to what you would do with several other techniques. We are making things a lot simpler with Alto, and I'll show you in a minute how. So Alto is our device that looks like this, and it is a benchtop solution for performing higher throughput SPR. So some of the main advantages of Alto when we are working with Alto, first off is the sample volume. We only need 2 microliters of sample to get the entire set of your 5 binding kinetic curves, which is unprecedented worldwide. We are using a lot less sample compared to traditional SPR techniques. We are only using 2 microliters of sample, which makes it super sample friendly, especially when you're collecting samples from maybe human trials or animal trials, or your protein is really hard to purify. It's very expensive to buy, or it can clog your systems. And 2 microliter sample volume is fantastic to use. I will show you how in a few slides how we are only using 2 microliter volume. Our system Alto is also crude sample compatible, just like the OpenSPR. So what that means is we can use crude samples like supernatant, human serum, human plasma, saliva samples. If you were collecting those samples, or maybe cell lysates and crude samples from plant, you don't have to worry about the machine getting clogged or contaminated, just the way the Alto is designed to work as well, which actually gives you a lot more flexibility to work with complex media samples, which is not possible in certain cases with certain instrumentation. Next is minimal hands-on time. So with the OpenSPR and the XT solutions, of course, you are loading your samples and either you're walking away or sitting with your samples. With the Alto, we have actually ready-to-use reagents, and we have automated a lot of the serial dilutions. So anybody who's worked in a lab knows that serial dilutions can take a long time to make. Any sort of contamination or error can result in final data error. So we have actually automated the serial dilution process that happens with the Alto. We have removed or eradicated the downtime for the Alto when it comes to routine fluidics maintenance. A lot of you might ask, why don't we need fluidics maintenance monthly or quarterly? There's no valves, no pumps, no tubes with the Alto. Everything is part of one single entity, which is called a cartridge. Overall, our Alto system is also fairly small in size. It's less than 25 kilos, so it's not a 300 kilo instrument. You don't need 15 people to be lifting it. And it occupies a very small space on your lab bench, so that you don't have to find a room for it. The Alto is a cloud-based ecosystem technology, so you can, if you wish to have a cloud-based system that you want to work with, where everything can be accessible everywhere. Of course, data security is taken very seriously on our end, so your data is protected, but you can access that. For our users that are looking for more of an offline mode or a local mode system, we do have that available as well. So if you wish to use the Alto either on a cloud-based platform or as a local platform, you can use it both ways.
The three different components of our digital biologics platform consist of, first off, our disposable cartridge. So as I mentioned, we don't have any pumps or tubes or valves. We have everything integrated into this one cartridge. So all your sensors, all your fluidics, all your reagents are actually integrated into this one cartridge. So when you look at this cartridge, what you're going to end up looking at is you have 16 sensors. So it's a 16-channel instrument effectively. And each of these sensors are connected to these lanes. These lanes are where the automatic dilutions shall happen for your SPR work. And you will have very, very tiny droplets lining up with the dilutions towards your sensor to study your binding interactions. At the bottom over here is where we will have all our reagents. As we were mentioning, SPR will use a range of reagents. First off, your cleaning solutions, then your activation solutions, maybe your normalization solutions, your analytes, your ligand, your blockers, your buffers, your and any other samples you may want to use. Everything can be put in these wells over here. So overall, you have everything that is based off of fluidics and sensors on one cartridge. And this cartridge is disposable. So what you do is you load the cartridge into the instrument. Once you run the test, you take it out and it is a disposable entity. You will be loading this cartridge onto the universal hardware platform, which is basically the benchtop instrument, the Alto. So once you load your samples and your cartridge onto the Alto, you click go, and it automatically takes care of all the serial dilutions and running your samples as per the designed experiment. Last but not the least, if you were working with the cloud-based software portion of the system, then you will have access to both designing your experiment as well as analyzing your data that comes from your experiment from anywhere. Once COVID hit our lives back in March 2020, a lot of us were required to work from home for a very, very long time, or do batch work or shift work coming to lab. So some people will come between 9 and 5. The rest of the people will have access or come to the lab pretty late at night to actually run their experiments. We took that into consideration because hopefully this is the one and only pandemic we'll all see in our lives. But if things happen, we do have cloud-based software technology that will allow you to design and analyze your experiments remotely, reducing quite a bit of the time that is required for that piece of the experiment. So this is what our cartridge would look like. So I've talked a lot about our cartridges and how they are one single entity with sensors and fluidics. So now I want to show you what our cartridge is. So what you see at the bottom of the cartridge is PCB plates or our electrodes. And then on the top, you have all your sample wells where you will be loading your samples. So let's start first off. So what we're seeing over here is that our droplets are getting dispensed from these little wells over here. So the colorful droplets are the sample droplets and the white droplets are the buffer droplets. These little electrodes, what will happen is they will switch on and off, which will actually help with the movement of the droplets out of the wells and then towards your mixing zone. These droplets, each of these droplets is going to be either 350 nanoliters in size or a combination into 700 nanoliters in size. And once you have released your sample from your well where it was, you will actually end up mixing the sample in the mixing zone. So that is where you're going to prepare your automated dilutions. So we have our sample here, it gets released, goes towards the mixing zone, and that's where you will create the 5 dilutions for your sample and your buffer. So once your dilutions are prepared, all your drops will line up very nicely one after the other, depending on how you have set up your experiments. Analyte 1, Analyte 2, Analyte 3, Analyte 4, Analyte 5. The droplets will get created, then they will line up, and then they will go on top of your sensor towards the top of the cartridge. Once your sample hits your sensor, which is going to be on this fiber optic tip, you will start seeing your association phase. So when your colorful sample hits, for example, in this video, you will start the association phase.
And then the transparent sample is going to be your running buffer, and you will see the dissociation phase. So you will have your electrodes turn on and off, which will actually control how fast the oscillations are going to be to create the flow that is required to study your interaction. So coming down to the Droplet technology and how that works for SPR, digital microfluidics is what is powering all of this for Alto. Alto uses these discrete nanoliter droplets that are arranged in sequences to perform your binding assays. So what you will have here is you will have your electrodes and you will have your sensor. Your droplets will line up, and to move the droplets, you will turn the electrode on and off. And as you turn the electrode on and off, the hydrophobic and the hydrophilic behavior of your system shall change and actually move the droplets across the board. That is the key and the core of digital microfluidics. As you are seeing that happen, what you see is a sensogram here. So initially you will have the buffer go on top of your sensor. Once you have the buffer, you will actually activate your sensor. So let's say you're using a carboxyl sensor, just like the OpenSPR video that we saw. Initially, you will have buffer, then EDC NHS activation, then ligand immobilization as the purple droplet, and then the buffer to see, you will see ligand immobilization, then your analyte, and then your buffer droplet to see the dissociation. And then last but not the least, the regeneration required to regenerate the sensor surface to be able to bring in the next analyte droplet of choice. In terms of the Alto cartridges, we have 16 sensors available with 1:1 referencing. So what that means is the cartridge actually contains 16 sensors, and each lane has 2 sensors connected to it, where one sensor is the reference sensor and the other one is the active sensor. So the odd numbered sensors on this cartridge are the reference with the negative blocker or the negative control protein, and the even numbered sensors are where you will be immobilizing your ligand of choice. On this cartridge map itself, if you are visualizing how will I design my experiment, the first 3 rows will contain your reagents. So initially you will have your regeneration solution like the glycine HCl, which will be in these top 4 wells. Then you'll have your blocker molecules and the conditioning solutions in the other wells in the R region. Row A and row B that you're looking at, these will be the samples required for normalization, calibration, activation, blocking. Row C is going to be your ligand. So let's say you are in lane 1. You have your ligand in row/well C1. You will have your ligand go to channel 2, where channel 1 is going to be your reference channel. Then you can study up to 48 analytes across this cartridge. So what that actually means is the purple zone over here with row D, E, F, G, H, I, you will actually have up to 48 analytes that you can study. And your running buffer that's going to come out for the dilution and the dissociation phases will be loaded at the very bottom. We're able to perform 5 different dilutions at 3x dilution rate. And in terms of immobilization strategies, we can do direct or capture. Direct would be sort of like a carboxyl sensor chip where you are covalently coupling the ligand to the sensor using primary amines. Capture would be something like biotin streptavidin or NTA-based capture, so you can, or protein A. So you can choose that immobilization strategy depending on the type of your sample. So it allows for a lot of flexibility. And in terms of sensor chemistries, we have carboxyl sensor chemistries along with streptavidin kits and ready-to-go reagents, protein A kits with ready-to-go reagents, as well as versatile capture kits. So what that means is that if you have, let's say, a flag tag ligand and you want to capture it with an anti-flag antibody, you can directly couple your anti-flag antibody to your carboxyl sensor and then move ahead with capturing your flag tag ligand and then proceed with your analyte injections. Our
we have two different temperature control zones. We have our sensor zone, which is at the very top. So if you're studying your SPR experiments, maybe at 25 Celsius or 37 Celsius, both options are controllable and available. And at the very bottom, you've got your reagent zone, which is chilled. Generally, when you run this many samples, you might run the experiment for a very long time and upwards of 3 to 4 hours at least, if not more, depending on the design parameters that you have used for your experiment. So during that time, as you're running your experiment, we are able to chill the reagent zone to make sure that everything is stable while we're waiting for the experiment to run. So with the Alto, when you're looking at our cloud-based Alto or even the local, you first set up your experiment. So you're going to end up designing your experiment first. So you need to input the parameters. Once you have designed everything, you will push the experiment to the cloud with the click of a button, and you will run your experiment. And for running your experiment, you'll take the cartridge, you will load it into the instrument, load your samples, and you're ready to go. Once you have completed running your experiment, you'll be able to analyze your experiment. And that can be done also very easily directly on your desktop or connecting to the cloud. So both options are available. Analysis can be a lot of information, especially with using up to 48 samples. So when you're actually doing the analysis, we have automated a lot of the analysis tools to make it easy for you to use. So let me guide you how you would design an experiment if you were going to be using the Alto. So first step is the experiment step. So you're choosing the style of your experiment. Are you doing single sequence or multi-sequence kinetics? One of the other common names is single cycle and multi-cycle kinetics. So for single cycle kinetics, you will have 5 analyte concentrations loaded one after the other without regeneration. And multi-sequence kinetics is you load an analyte concentration and regenerate, and then load the second analyte concentration and regenerate. Depending on the type of sample that you're studying, you can use either of the techniques. It is up to you. The kinetics should not vary at all. We then have the option to choose the cartridge layout. At this point, we are offering an 8x2 layout, which means we have 8 lanes available, and each lane has 2 sensors available for the interaction to happen. You can map out your experiments over multiple cartridges. So let's say you were using 96 different antibodies and you were studying the interaction with a certain protein. You can map your experiment out to multiple cartridges to allow for the experiment to just keep going, and you don't have to design it over and over again. You can choose your sensor chemistry at the bottom here as well. And if you wanted to immobilize the biotin streptavidin system, then you can use the strategy here as well. It's already pre-programmed for you. You do have the option to validate your capture surface and clean the sensors as well at the bottom. So validating your capture surface means that when you're exposing your ligand to a certain amount of regeneration solution, you want to figure out if your ligand activity is affected from this or not, and you can use the validate capture surface to allow studying for that. You can then define the number of ligands that you can use on your you want to use on your cartridge. So up to 8 ligands are possible. Up to 8 different types of unique buffer conditions are possible as well. And then you can define the final number of unique analytes that you will be actually loading onto the system. Once you have defined all of that, along with the concentrations per analyte you will be loading, the software will automatically calculate the total number of unique interactions you will be studying off a cartridge. If you want to study the exact same interaction and do repeatability studies, you can do that. If you want to study unique interactions, you can do that. So it is up to you what you want to do, but the software allows for the flexibility to do that for you. So once we're done part 1 of the paperwork that we have to do, we will then define what kind of flow rates or contact times we want to define, and then label our samples. As you're labeling your sample, all your wells will actually show up over here, and you will start labeling your samples either in assay or cartridge view while the cartridge is on the left-hand side.
Once you've labeled your samples, you will actually go ahead and move towards loading your samples. And once your samples are loaded, your experiment is complete, you will move towards doing your kinetic analysis. This can be done very easily by going to the portal, clicking on the Analyze button, and having the automated fittings over here. So the colorful curves is what you would see as the raw data, and the solid black lines is what you would see as the fitted data with the 1:1 Langmuir model. We offer a whole range of global tools as well. So if you wanted to process your data, let's say you needed to de-spike the data, align the data better, manually update things, you can do that. If you wish to download the data or save the data in any format, maybe you want to do it for a presentation, maybe you want to do it for a conference, you can do that as well. And if you wanted to cut the data, you wanted to crop the data, you wanted to show certain features versus not, you have the flexibility to do that for each single curve that will be obtained from your experiment. Now you don't have to do it. A lot easier option would be just click and study your interactions, but it is up to you what you want to do, and we give you the flexibility to do it. So when we're working with kinetics and affinity, which is the bread and butter of the SPR instrumentation in general, we're looking at a few different things, just like we talked in the open SPR: specificity, the strength, and the speed of the interaction. So specificity meaning, is there specific or non-specific binding? Is there even binding? Strength of the interaction, how strong is your interaction? So the KD of your system, and effectively you're looking at the speed of the interaction. So how fast is the interaction happening? So you're looking at the on and off rates. Overall, when you're studying kinetics and affinity, with the Alto itself, you will get high quality kinetic characterization with only 2 microliter sample volume. You can study it by a single sequence or multi-sequence kinetics, and in certain design orientations, you can get up to 64 sensorgrams per cartridge. So let me walk you through a few different applications that both our customers and our scientists at Nicoya have worked with. So one of the applications that's actually going into preprint right now that was done with Alto is direct kinetics for antibody antigen understanding and screening. So what we have over here is we had a variety of COVID antibodies that were obtained from COVID-19 recovered patients. And once we narrowed down the antibodies, we performed a binning study and figuring out what kind of kinetics and affinity we could observe. And we were able to affinity rank these antibodies where the ligand was about 114 kilodalton and the antibodies about 150 kilodalton here. You can see that the on rate, the off rate, and the KDs are actually fairly tight. These are very, very strong antibody binders. But with the Alto, we can study the slight differences in the on rate, the off rate, and KD, and then rank the system accordingly. As I mentioned before, if you're working with single sequence or multi-sequence kinetics, one of the most common questions I will get asked is, if you are working with either of those sample types, are we worried about the kinetic constants changing? Each of these techniques has its advantages and disadvantages. So for example, is for multi-sequence kinetics, if you were working with that, you will have discrete sequences for each analyte concentration. And if there was ever an error, at least you can omit a curve and move forward. And this is one of the most common methods almost worldwide to determine kinetics. Single sequence kinetics, though, what it offers is shortened assay times because you're not regenerating or remobilizing or recapturing every single time. You just can load your analyte concentrations on a singular ligand. If you know that your ligand can degrade really, really fast or has a very high sensitivity in terms of being exposed to other solutions, then maybe you want to do single sequence kinetics to preserve your ligand integrity. And it is ideal for very, very tight binders. So a very, very long dissociation phase. If you need that, you have the option to do this without extending your assay times by a lot. We also studied this interaction with protein and human IgG.
and we found the on rate, the off rate, the KDs were fairly similar within range with a pretty good standard error of means, which gives us confidence that the data that we're obtaining from this is regardless of single sequence kinetics or multi-sequence kinetics, giving us the kinetic parameters that we're looking for. This is another example where we had a streptavidin surface created on our carboxyl sensor trip, and then we put down a biotinylated oligomer, and our analyte was a second oligomer. So what we studied over here is that with our ligand and with our analyte, we used a 66 kilodalton capture reagent, which was streptavidin, and we could study the on rate, the off rate, and the KDs of the system. If you are performing assay optimization, then for the Alto, you can do that on one cartridge. So SPR in general will require optimization of parameters, just like any other scientific technique that you're working with, which would include reagents, immobilization of the running buffers that you are using. So you can do that with one cartridge. So you might want to use 4 different regeneration solutions at the top. Immobilization buffers can change across the board here. You can change 8 running buffers here. You can use different additives across your running buffers as well. You can have contact times as low as 30 seconds and all the way up to 4 hours. And then you can have a variety of analyte concentrations if you didn't know the KD of the interaction to try it out and figure out what is the actual range you should be working with. This is an example where we performed assay optimization. So what we did over here is we did simultaneously use 4 different regeneration solutions to figure out the correct regeneration solution for our system and our protein of interest. And then we have 2 different immobilization buffers at 2 different pHs to make sure that we could maximize the immobilization that we're getting with high consistency in the acetate buffer. For this experiment, we found that after the pH scout, pH 5.0 was a good solution to use, as well as glycine HCl pH 1.5 was a good regeneration solution to use as well. This was all done on one cartridge, so we didn't have to go through a lot of different cartridges. Another application that we can work with is quantitation, so figuring out how much concentration of your protein or your biomolecule is in a crude sample. You can actually determine that with Alto. The beauty of Alto is since there's no fluidics or valves and pumps and tubes to clog, you will end up being able to use a variety of samples that are going to come from crude media. So what you would do over here is you would create a standard curve, and then once you have the standard curve ready, using the 4PL model, you will actually load your sample that is unknown and figure out the final concentration. For quantitation, I want to show you 2 examples that we worked with. First was working with the adeno-associated virus, and we wanted to figure out what kind of concentrations we were getting for that. And precision is very, very important because anybody who studies AAVs for process development, they want it to be pretty tight. So the first step is, as always, ligand immobilization. So we were actually able to show that for the capture surface of the AAVX, we are able to get pretty tight ligand immobilization very, very consistently across the 16 channels, across the 8 channels, and the rest is actually going to be flatlined because that is our reference channels. So we aren't immobilizing our protein of interest. Once we had done that, we actually, for quantitation purposes, got 15 different corrected binding curves from solution from the purified sample to create response versus the analyte concentration that was being studied. And once we were able to define what our purified sample standard curve would look like, we introduced the unknown samples to move forward with our study. And as we were doing quantitation, one of the things that I wanted to bring up here is a dynamic range is something that is very, very much important in this case.
So depending on the KD of your sample, you can have the limit of detection being different, of course. And our dynamic range here was between 50 picomolar to 30 nanomolar. So we were able to get the system within that sample dynamic range to be studied. So last but not least, once I've talked about the products as well as the applications, I want to show you what the actual system in action looks like. So let's get started. There we go. Perfect. So Alto made the first digital SPR instrument on the planet. So first, of course, is defining the paperwork that I was talking about before. Once you define the application, here we are starting to define in the online system the sensor chemistries, the allowance of multiple cartridges, single or multi-sequence kinetics, number of ligands, number of analytes, number of different buffers. Once we define that, you already have your entire test plan laid out by the instrumentation itself, and then you can define the flow rate or the contact times for the system. Once you have defined that, you can actually now scroll through the entire naming, and then you can name the system. So you can download a CSV file and actually label everything and upload it back, which will make things easier. You can look at the different type of solutions in the different assay formats and the cartridge formats that we have. And once we are able to label our system, we have given all the input, we actually go ahead to build the experiment. So as you can see, all the droplets that will ever go on the sensor are defined at the very bottom over there. Once you have defined your inputs, you are now ready to go to the lab, load your cartridge. So that's how you would load the cartridge. On the system itself, once you log into the system, it will take you through the entire process very nicely. So it's a very, very interactive way of loading things and not missing even a single sample. Once you have loaded the cartridge, you are actually starting to load your samples one after the other onto the cartridge itself. We do have cartridge aids to help you with that. And once you load the entire plate, you are ready to run your experiment. Once your experiment starts running, your graphs will start scrolling. So here we are doing protein A IgG on a carboxyl sensor chip as well. So you can actually see it, the data streaming either in sensor by sensor view. So you can look at sensor by sensor, so all 16, or lane by lane view, or you can look at cartridge view, which is going to have the entirety of the 16 sensors. You can look at data or visualize the data as activity or cycles. So you can do that as well. So you can watch the entire activity go for the sensor, or you can do it cycle by cycle. What we're seeing over here is as the IgG starts binding to the protein A in a single sequence kinetics format, we will see a rise in signal. And we are only able to see the rise in signal in the even number channel where the ligand is bound, and the odd number channel is the reference channel where we will not see any response at all. While your data is running, you can actually scroll through the entire data sets to figure out how the system is performing in real time. And you can either pause the experiment if you need to, you can stop it if things are not going well. But if everything's going well, you should see the time required for the experiment as well as the temperature zones. And then once we are regenerating here with HCl, you're able to actually see your regeneration happen, see if it worked well, and then the next steps of the experiments as well. And for the analysis, what will end up happening is, as I showed you before, you would go on the online portal and then click on the analysis button, change things manually as needed, but in most cases end up just using the automated system. And that's how you would work with the Alto to get a 240 binding kinetic curves with one single cartridge using digital microfluidics and 2 microliter sample volume. But yeah, that's Alto for you. And thank you, everybody. And off to our team here at DKSH for the next steps.
Thank you, Nupur. And again, we're gonna shift to Kun Ruethaitip for a short Thai summaries, and then we're gonna go through some of the questions that customers sent. There's so many questions right now. I have to tell everyone we have. Thank you everyone so much for participating this webinar and also sending a lots of questions. But again, there's also a limitation of time, and there's a lot of questions that are asking actually the same questions from many of the audience. So we're gonna we seeded out of the questions, no worries, and we're gonna list them out and then give it to Nupur and Ruethaitip to answers. But for now, let's switch to Kun Ruethaitip for a short Thai summaries. ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตตัดไปที่ทางพี่ฤทัยทิพย์นะคะหรือว่าพี่จอยของเรานะคะเป็นการสรุปเป็นภาษาไทยสักครู่ค่ะค่ะก็ขออนุญาต สรุปสั้นๆนะคะของตัว Alto นะคะก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกค่ะว่าหลักการของตัว Nicoya เองอะค่ะ Nicoya เองก็คือโฟกัสไปที่ตัว SPR นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว SPR เทคโนโลยีที่เราพูดถึงกันเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยสไลด์ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นของตัว Open SPR นะคะเพราะฉะนั้นความแตกต่างถ้าถามว่าความแตกต่างระหว่างตัว Open SPR นะคะกับตัวที่เป็น Alto แตกต่างกันยังไงนะคะก็คือตัว Open SPR ของสไลด์ตอนเริ่มต้นเลยที่เราพูดกันถึงเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะยังมีอย่างที่บอกว่าเราจะต้องมีการมันมีอยู่โมเดลเนี่ยหลักๆอยู่2รุ่นนะคะรุ่นที่1เนี่ยก็คือจะเป็นการ manual injection เป็นเราจะเรียกกันว่าเป็น semi auto ดีกว่าค่ะเพราะว่าไม่เชิงว่าลูกค้าจะต้องเป็นคนฉีดตัวอย่างเข้าไปตลอดเวลาคือเราจะมีหน้าที่แค่โหลดตัวอย่างที่บอกว่า sample loop เขาคือ150ไมโครลิตรเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัว Open SPR เองอะค่ะเรามีหน้าที่แค่ inject ตัวอย่าง150ไมโครลิตรเข้าไปจากนั้นในเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีการสวิตช์ตัวปั๊มตัววาล์วเนี่ยเพื่อผลักตัวอย่างตัวนี้เข้าไปที่ flow cell ก็คือตัว flow cell ตัวนี้ก็พอหลังจากทำปฏิกิริยามีการอย่างสมมุติว่าถ้าตอนเริ่มต้นเนี่ยเราจะทำการpre conditioning ปุ๊บเรา pre-conditioning ด้วยตัวliquid ที่เราจะไปเตรียม surface ของตัวเซนเซอร์เราเสร็จเนี่ยจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ตัวอย่างตัวที่เป็นimmobilize ligand ของเราเข้าไปจากนั้นเนี่ยพอทำสเต็ปนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องมีการทำการเตรียม surface ตัวนี้นะคะให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเนี่ยพอเราใส่ตัว Analyte เข้าไปAnalyte ของเราเนี่ยก็จะ vary กันไปตามความเข้มข้นนะคะจนไปถึงสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นพาร์ทที่เป็น regen นะคะตัว regenerate ตัวเปิดตัว binding site นะคะเพื่อให้เราจะสามารถทำงานต่อไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าตัว Open SPR เองเนี่ยก็คือยังจะต้องมีการฉีดตัวอย่างยังมีการยังต้องมีตัวการใช้สายนะคะยังต้องมีการใช้ปั๊มใช้วาล์วนะคะในการผลักตัวอย่างเนี่ยเพื่อให้ตัวอย่างเนี่ยวิ่งผ่านตัวที่เป็นไมโครฟลูอิดิกนะคะที่เป็นโฟลว์เซลล์ตัวนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าจะต้องมีทั้งการใส่เซลล์ใส่ตัวเซนเซอร์เข้าไปนะคะจากนะคะแล้วก็ขอโทษทีนะคะแบบนี้ ค่ะก็หลังจากนั้นนะคะถ้าถามว่าตัว Alto ความแตกต่างระหว่าง Alto กับ Open XCR คืออะไรนะคะ Alto ตอนนี้เนี่ยไม่ต้องนึกถึงปั๊มไม่ต้องนึกถึงท่อสายอะไรต่างๆเลยนะคะจะเห็นได้ว่าจากตัววิดีโอคลิปที่นภัวพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยค่ะเราก็จะมีหลักๆเลยการทำงานของเขาเนี่ยก็คือสเต็ปตอนแรกเนี่ยเราจะใช้เหมือนแม้กระทั่งซอฟต์แวร์พูดถึงตัวซอฟต์แวร์ก่อนแม้กระทั่งซอฟต์แวร์ก็ไม่มีนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราจะใช้การพรีโปรแกรมทุกอย่างเนี่ยเราสามารถที่จะมีอยู่2แบบนะคะก็คือสามารถที่จะเสียบสายที่เป็นลักษณะหน้าตาเหมือนแลนด์ไลน์ที่เราเสียบสายอินเทอร์เน็ตตัวนี้เข้ามากับตัว PC ใดๆก็ได้นะคะโดยที่เราไม่ต้องลงซอฟต์แวร์พอเราเสียบสายตัวที่เป็นตัวแลนด์ไลน์ตัวนี้เราแค่เซต IP address ปุ๊บตัวเครื่องกับตัวคอมพิวเตอร์ตัวนั้นเนี่ยก็จะลิงก์กันโดยที่ซอฟต์แวร์ตัวนี้มันจะรันอัตโนมัติจากตัว IP address ตัวนี้นะคะเราก็ทำการ pre programming นะคะว่าเราต้องการทำอะไรบ้างซึ่งสเต็ปในการ pre program เนี่ยก็เหมือนกับ SPR ที่เราทำก่อนหน้านี้นะคะว่าเราต้องการวัดตัวอย่างที่เป็นอย่างที่บอกตอนนี้เราศึกษาเรื่องตัวสารชีวโมเลกุล2ชนิดใช่ไหมคะว่ามันจะว่ามันจะ binding กันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะทำการ pre programจุดดีของตัว Alto ก็คือตัวอย่างที่เราใช้เนี่ยเมื่อเช้านี้ที่เราพูดถึงตัว Open SPR เนี่ยอย่างที่บอกว่า sample loop เขาคือ150ไมโครลิตรนะคะจริงๆแล้วตัวอย่างเนี่ยในการทำปฏิกิริยาคือ100ไมโครลิตรแต่ว่ามันจะต้องมีการเติม sample loop ให้เต็มเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องใช้150ส่วน Alto เนี่ยคือใช้วอลลุ่มแค่2ไมโครลิตรเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือข้อดีของเขาคือเราประหยัดตัวอย่างมากถ้าตัวอย่างเราแพงตัวอย่างเราสกัดออกมาได้น้อยเนี่ย
คือใช้แค่2ไมโครลิตรเราก็จะสามารถทำปฏิกิริยาได้นะคะเราโหลดเราพรีโปรแกรมเรื่องของการไม่ว่าเราจะทำมี Surface Conditioning เสร็จพรีโปรแกรมเรื่องของ Immobilize นะคะเรื่องของตัวflow rate ของตัว Analyte ที่เราจะใส่เข้าไป Contact Timing ต่างๆนะคะ Regen Buffer ต่างๆเราทำ Pre-Programming เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราโหลดตัวอย่างเข้าไปในตัว Cartridge ตัวนี้ก็คือจะทำหน้าที่เป็นเหมือนทุกอย่างเลยค่ะ Cartridge ที่เราเห็นอยู่ที่เป็นหน้าตาเหมือนไมโครเพจที่หน้าตาเหมือนไมโครเพจเลยเนี่ยค่ะแต่ว่าในตัว Cartridge ตัวนี้จะเป็นตัวที่บรรจุสารต่างๆนะคะที่เราจะโหลดเข้าไปรวมถึงด้านก้นของตัวแคทริดตัวนี้ค่ะก็จะประกอบไปด้วยอิเล็กโทรดนะคะซึ่งตัวอิเล็กโทรดตัวนี้จะเป็นบางท่านแบบเฮ้ยงงว่าอ้าวไม่มีปั๊มไม่มีคิ้วไม่มีสายอะไรเลยแล้วของเหลวที่มันอยู่ในคัตริดอะค่ะมันสามารถเลื่อนตำแหน่งหรือมันสามารถขับเคลื่อนไปได้ยังไงนะคะจนถึงตัวลิควิดตัวนี้รวมถึงตอนที่นภัวเขาพูดถึงเรื่องของการทำ dilution ด้วยนะคะว่าฮะไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอเราไม่ต้องฉีดไม่ต้องมาแวรี่ความเข้มข้นอะไรเลยเหรอทำไมแคทริดมันถึงทำได้หลักๆเลยเนี่ยค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าบางท่านเนี่ยได้มาดูที่เครื่องนะคะหรือว่าจากที่เราเห็นในวิดีโอคลิปของทางคุณนภัวเองเนี่ยไอตัวที่แคทริดตัวนี้ที่บอกว่ามันหน้าตาเหมือนเพลทไมโครเพลทเลยเนี่ยตรงก้นของเขาอะค่ะก็คือจะประกอบไปด้วยอิเล็กโทรดทั้งหมดเลยนะคะอิเล็กโทรดด้านล่างเนี่ยจะทำหน้าที่ในการจ่ายกระแสไฟฟ้านะคะทำหน้าที่ในการจ่ายโวลเตจนะคะแต่บางคนก็บอกอ้าวจ่ายโวลเตจเข้ามามันจะไปโดนตัวอย่างเราไหมตัวอย่างเรามันจะโดนแบบกระแสไฟฟ้าอะไรพวกนี้หรือเปล่าไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าตัวหลักๆเลยเนี่ยตอนเริ่มต้นของการที่เราจะทำการใส่ตัวอย่างเข้าไปอะค่ะในคัตทริดจ์เนี่ยเขาจะมีการใส่ตัวที่เป็นลิควิดตัวหนึ่งนะคะตัวลิควิดตัวนี้มันเป็นลักษณะของลิควิดที่เราจะเคลือบไปบนตัวคัตทริดตัวนี้นะคะเพราะว่าลิควิดตัวนี้จะมีหน้าที่ในการทำสร้างความเป็นไฮโดรโฟบิกนะคะคือความไม่ชอบน้ำนะคะพอเราเคลือบตัวแผ่นคัตทริดตัวนี้ทั้งหมดด้วยลิควิดตัวนี้แล้วเนี่ยจากนั้นเนี่ยเราก็จะค่อยๆใส่ตัวอย่างเข้าไปในอย่างที่บอกว่าตอนนี้ในตัว channel ของตัวคัตทริดเองเนี่ยมีทั้งหมด16 channel นะคะ16 channel ที่ว่าเนี่ยมันมีทั้งหมด8เลนจริงๆเนี่ย8เลนที่ว่าเนี่ย16 channel ตัวนี้ก็คือฝั่งหนึ่งใน1เลนเนี่ยฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็นช่องที่เราจะใส่ตัวอย่างนะคะอีกช่องหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นช่องที่จะเรียกว่าเราใส่ตัวอย่างก็ไม่ถูกต้องบอกว่าตัวคัตทริดเองเนี่ยมันจะ drive หรือว่ามันจะขับเคลื่อนตัวอย่างของเราเข้าไปนะคะฝั่งหนึ่งจะเป็นตัวที่เราจะเป็น active channel อีกอันนึงก็จะเป็น reference channel เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีทั้งหมด8เลนนะคะโดยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ8เลนตัวนี้มันก็รวมทั้งหมดเป็น16 channel นะคะตัวอย่างหรือ buffer ตอนนี้เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยใน1 cartridge เองเนี่ยสูงสุดเลยเนี่ยที่เราจะสามารถทำ experiment ของเราได้ก็คือมีทั้งหมด8 buffer นะคะ8 ligand นะคะที่เราจะสามารถศึกษาได้โดยที่สูงสุดของ Analyte ที่เราจะสามารถใส่ไปก็คือ48 Analyte นะคะที่เราสามารถที่จะ vary ชนิดของ Analyte ของเราแต่ละตัวเนี่ยในแต่ละเลนในแต่ละsample channel ทั้งหลายแหล่เนี่ยเราสามารถใส่อย่างที่บอกว่า capture ที่เราเห็นเนี่ยจะมีช่องว่างๆอยู่ด้านล่างเยอะมากตรงนั้นเนี่ยเป็นช่องที่เราจะสามารถใส่ Analyte ที่แตกต่างกันได้เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้อง pre programming ไว้ว่าเราต้องการที่จะให้ตัว Analyte ตัวนี้ไปทำกับทำปฏิกิริยากับที่ช่องไหนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสเต็ปแรกที่เราจะทำเนี่ยก็คือเป็นสเต็ปที่จะเป็น pre programming อาจจะดูแบบโอ้โหสเต็ปเยอะมากแต่ว่าข้อดีคือเราทิ้งเครื่องไว้ได้เลยค่ะเรา pre โปรแกรมเสร็จเรียบร้อยเราใส่ตัวอย่างเสร็จปุ๊บเครื่องจะทำหน้าที่ในการเหมือนแทนเป็นโรบอทแทนเราเลยค่ะทำหน้าที่ในการได้รู้สมมุติว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่าสเต็ปของการเริ่มต้นของการใช้ Alto เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าเราต้องการทำเป็นในรูปแบบที่เป็นที่บอกว่าเป็นเหมือนแบบเป็นซิงเกิลตัวที่เป็นreaction ที่เป็นแบบ single ก็คือทำยังไงคือหมายความว่าตอนนี้เราใส่ใน1ลิแกน1 analyte นะคะซึ่ง1 analyte ตัวนี้เราต้องการทำ5ความเข้มข้นจากนั้นเนี่ยพอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็จะ regen รอบสุดท้ายทีเดียวนะคะหรือว่าถ้าเป็นแบบ multiple คืออะไร multiple จะเป็นลักษณะการว่าใส่ analyte 1 ครั้ง regen 1 ครั้งใส่ analyte 1 ครั้ง regen 1 ครั้งอันนี้คือเป็นแบบ multiple เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถ pre ได้เลยว่า experiment ที่เราต้องการเนี่ยเราจะทำแบบเป็นแบบ single หรือเป็นแบบ multiple นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าโอเคสเต็ปในการทำดูดตัวอย่างเข้าไป1ตัวจากนั้นพอมีการ binding เสร็จเราทำ regen ต่อ regen เสร็จปุ๊บใส่ concentration ตัวที่2เข้าไปอันนี้ถ้าเป็นแบบ single คือจะทำเป็น concentration เลยค่ะคือ run concentration ที่1 concentration ที่2 3 4 5แล้วก็ค่อย regen ทีเดียวแต่ถ้าเป็น multiple ปุ๊บเครื่องเขาก็จะโอเคใส่เข้าไป1 analyte ตัวที่1 regen Analyte ตัวที่2 regen Analyte ตัวที่3แล้วก็ regen ไปแบบนี้เรื่อยๆซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่เราจะไปเซตอัพตั้งแต่ตอนเริ่มต้นของการทำ pre programming ของการรันเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเครื่องจะทำงานเองเลยค่ะอย่างที่บอกว่าแล้วสเต็ป
ไอ้ที่มันจะไดลูทตัวอย่างมันจะวิ่งผ่านเข้าไปที่เซนเซอร์ได้ยังไงอย่างที่บอกค่ะว่าเขาใช้การเปิดปิดตัวอิเล็กโทรดจะมีการทำเปิดแล้วก็ปิดตอนเปิดเนี่ยอย่างที่บอกว่าตอนนี้ค่ะเราจะใส่ลิควิดที่เป็นการสร้างไฮโดรโฟบิกเข้าไปในเซอร์เฟซของตัวแคทริดจากนั้นเนี่ยพอเราโหลดตัวอย่างเข้าไปตัวอย่างของเราเนี่ยเรียกได้ว่าทุกตัวของเราเป็น aqueous base ใช่ไหมคะ aqueous base ก็คือจะเป็นตัวที่นำไฟฟ้าก็คือเป็นไฮโดรฟิลิกเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะค่อยๆเปิดปิดตัวอิเล็กโทรดตัวนี้ค่ะตอนที่เราปิดอยู่ก็จะไม่มีกระแสไฟฟ้ายังไม่มีการเขาเรียกอะไรยังไม่มีการเคลื่อนที่เพราะว่าตัวไฮโดรโฟบิกด้านล่างเนี่ยพอไม่มีการเปิดปุ๊บทุกอย่างก็ยังนิ่งอยู่พอเราเปิดโวลเตจเปิดตัวอิเล็กโทรดปุ๊บโวลเตจมันทำงานปุ๊บตัวไฮโดรฟิลิกของเราอะค่ะสารที่เป็นไฮโดรฟิลิกของเราก็จะสามารถวิ่งไปทางด้านหน้าได้จากนั้นเนี่ยเขาก็จะปิดอิเล็กโทรดพอหยุดปุ๊บมันก็พอมันเคลื่อนที่ไปปุ๊บมันก็หยุดเพราะนั้นเนี่ยเขาจะทำแบบนี้ค่ะเปิดปิดทำให้ลิควิดเราเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาเพราะนั้นเนี่ยตอนที่เขาทำไดลูทต่างๆหรือทำไดลูชันต่างๆเขาก็จะทำวิธีนี้ค่ะตัวอิเล็กโทรดเนี่ยมันจะวิ่งไปวิ่งมาเปิดไปเปิดมาปิดไปปิดมาทำให้เราที่เราเห็นตัวดรอปเลตมันวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยค่ะการเคลื่อนที่ของลิควิดทั้งหลายแหล่ที่ในแคทริดเนี่ยมันมาจากการที่เราใช้เขาเรียกว่า behavior หรือพฤติกรรมการเกิดไฮโดรโฟบิกไฮโดรฟิลิกของลิควิดของเราเนี่ยแหละค่ะในการที่ทำให้มันผลักสามารถวิ่งไปได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีหน้าที่แค่เติมบัฟเฟอร์เติมตัวอย่างนะคะเติมลิควิดทุกอย่างที่เราต้องการจะทำรีเจนทำ precondition มีการ activate surface ของเซนเซอร์ต่างๆตัวเนี้ยเสร็จปุ๊บเครื่องจะทำหน้าที่การเปิดปิดอิเล็กโทรดอย่างเดียวนะคะแล้วก็เราก็รอผลของการเกิด bindingจากตัวอย่างที่บอกว่าซอฟต์แวร์ก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราแค่ทำ2แบบค่ะจะเสียบสายที่เป็นแลนด์ไลน์ก็ได้นะคะหรือว่าสามารถทำแบบโอเวอร์อินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะเราสามารถเซตตัวที่เป็น Wi-Fi หรือว่าสัญญาณต่างๆตัวนี้ให้กับทางเครื่องแล้วก็เปิดจากตัวคอมพิวเตอร์ของเราได้ที่ไหนก็ได้นะคะดูผลออนไลน์เรียลไทม์ได้เลยนะคะรวมถึงตัว Analysis หลังจากที่พอเครื่องมันรัน Experiment เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยdata ทุกอย่างก็คือจะพลอตแบบอัตโนมัติเราได้ค่า KD เราได้ค่า K on K off ทุกอย่างเหมือนกับตัวหลักการของ SPR ทั่วไปเลยนะคะเพียงแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าเครื่องเนี่ยจะเราแบบรันเครื่อง overnight ปั๊มเราจะตันไหมจะมีลีกหรือเปล่ามันจะมีอะไรไม่มีค่ะเพราะว่าข้างในเครื่องไม่มีปั๊มไม่มีสายไม่มีอะไรเลยทุกอย่างลิควิดทุกอย่างจะอยู่แค่บนคัตทริดตัวนี้จะเป็นตัวทำหน้าที่driving ทุกอย่างของลิควิดทุกอย่างจบนะคะใส่ตัวอย่างอยู่บนคัตทริดรันตัวอย่างเสร็จตัวอย่างก็จะคาอยู่บนคัตทริดไม่ต้องกังวลเรื่องว่าเครื่องจะมีปัญหาอะไรเรื่องของปั๊มเรื่องอะไรอุดตันหรือเปล่าไม่มีเลยนะคะปัญหาพวกนี้เสร็จปุ๊บเราก็พอเราจบ experiment เราก็เอาคัตทริดทิ้งใส่ตัวคัตทริดใหม่เติมตัวอย่างแล้วก็พร้อมที่จะรันตัวอย่างของอีกเซตของ experiment หนึ่งได้เลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นข้อดีของตัว Alto นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นภาพสรุปสั้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการของ SPR ยังคงเหมือนเดิมเลยค่ะใช้ตัวเซนเซอร์ก็คือจะเป็นอนุภาคของ Go particle เหมือนเดิมเลยนะคะเพียงแต่ว่าเขาย่นทุกอย่างนะคะดึงความเขาเรียกอะไรข้อเสียของการที่จะต้องมีการปั๊มมีทิวบิ้งต่างๆที่มันแบบบางคนทำงานกับปั๊มทำงานกับทิวบิ้งต่างๆที่เป็นพวกบัฟเฟอร์ซึ่งมันเป็นเกลือใช่ไหมคะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราทำความสะอาดไม่ดีเอาแล้วมีเกลือคาอยู่ปุ๊บเกิด precipitate ปุ๊บตัวทิวบิ้งต่างๆก็ทำให้เกิดการอุดตันตายแล้วเครื่องพังใช้ต่อไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัว Alto ก็คือจะลดปัญหาเรื่องของการเกิดปัญหาเหล่านี้นะคะของการที่ใช้พวก liquid system fluidic system ต่างๆนะคะอันนี้ก็คือเป็นภาพรวมของตัว Alto นะคะก็เดี๋ยวยังไงตอนนี้เนี่ยพยายามดูอยู่ว่ามีคำถามอะไรอันนี้น่าจะเป็นคำถามของเดี๋ยวนะคะน่าจะเป็นคำถามเดี๋ยวนะครับมีคำถามทั้งเป็นของตัว Open SPR แล้วก็มีตัวที่เป็น Alto ด้วยนะคะโอเคso I'm going to start for the first questions Nupur already respond to that then this is one thing that actually DKSH is also representative on this technology as well, which is the ITC. So yeah, so the question is, what is the difference between actually it doesn't matter whether it is from which brands, but actually like the differentiate between the technique, which is using the ITC, which is the isothermal titration calorimeter. So this is another technique that
also used for study the binding activity, the affinity of the two biomolecules. So yeah, the question is, what the difference between the ITC and SPR? You want me to answer, or yeah, you should. You are the right. Start first, actually, because you work with Malvern and you can go in Thai, and if there's any further questions, that might be easier. Yeah, you go ahead first. Yeah, you go ahead first. Based on the your experience for NTC, ITC and SPR. Yeah. So when we're working with ITC, actually one of my colleagues, Michael Piazza, he worked with ITC and SPR together. So it was a complementary technology for his research. But from our experience, when you're working with ITC, one of the things that you will find different is the sample preparation, which can be pretty messy, and you might require a lot of sample. And when we're working with SPR, as you've seen with our open SPR platform, for the ligand, you only need 10 to 50 micrograms per ml ligand and only 150 microliter volume. And so that's very small amounts of sample, which is great, especially when you don't have enough sample. And for the analyte, let's say you have your KD in the range of nanomolar or micromolar range, then you're also using pretty small concentrations of your samples for your analyte, and you will use only 150 microliters. I think the biggest challenge is ITC is a great technique as it works, but when you're working with messy sample volumes, then that can get a little bit trickier as well compared to SPR. It can be a complementary technique to SPR, but depending on what kind of samples you have, what you're trying to extract, are you working with small molecules or not, you may or may not be able to work with ITC around that. Enjoy, yeah, off to you. Yeah. โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตสรุปตัวความแตกต่างก่อนแล้วกันค่ะว่าระหว่างตัว SPR กับตัว ITC นะคะก็จริงๆแล้วเนี่ย2เทคนิคเนี่ยต้องบอกว่าถ้าในเรียกว่า lab ต่างประเทศดีกว่าเนาะแล้วก็ต้องเป็น lab ทั่วๆไปที่ศึกษาเรื่องพวก binding activity อย่างเงี้ยค่ะต้องถามว่าเวลาเอาง่ายๆว่าเวลาพอดีว่าจอยเองก็ซัพพอร์ตตัวที่เป็น ITC ด้วยนะคะที่เป็นยี่ห้อของMalvern นะคะเป็นรุ่นที่เป็นปัจจุบันก็คือจะเป็น Peak ITC ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยใช้เวลาในการรันตัวอย่างเนี่ยอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนักระหว่างตัว SPR น่าจะเร็วกว่านะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ต่างกันมากนักเพียงแต่ว่าข้อดีและข้อเสียของสองเทคนิคเนี้ยITC เนี่ยจะมีข้อหนึ่งเนื่องจากเทคนิคของเขาเนี่ยมันเป็นการไตเตทมันเป็นการไตเตชันเพราะฉะนั้นเนี่ยการอ่านค่าของการจับกันของสารชีวโมเลกุล2ชนิดเนี่ยพอมันเป็นการไตเตทเนี่ยอะไรก็ตามที่มีความแตกต่างของลิควิด2ชนิดเนี่ยเครื่องเนี่ยเขาจะดีเทคหมดเลยเพราะฉะนั้นหมายความว่าสมมุติว่าเราศึกษาตัวเราต้องการวัด binding activity ของโปรตีนกับลิแกนซึ่งโปรตีนกับลิแกนตัวนี้อยู่ในบัฟเฟอร์ที่ต่างกันเนี่ยต้องบอกว่าอันเนี้ยในของ ITC เนี่ยมันจะต้องมีการทำ sample preparation ก็คือเราจะต้องทำการ dialysis ของตัวโปรตีนกับลิแกนให้มันอยู่ในบัฟเฟอร์ที่เหมือนกันเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตอนที่เราทำการไตเตทอะค่ะมันจะเกิดการ generate หรือว่าเกิดการคายหรือดูดพลังงานความร้อนจากการที่ตัวบัฟเฟอร์เนี่ยมัน mismatch กันเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอย่างที่นภัวเขาพูดถึงเรื่องของอาจจะเรื่องของการเตรียมตัวอย่างก็คือจะพูดถึงพาร์ทของการที่เราจะต้องมีการทำ dialysis ของตัวโปรตีนกับลิแกนของเราเพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถวัดความแตกต่างการดูดพลังงานหรือคายพลังงานความร้อนของสารชีวโมเลกุลตัวนี้ได้เพราะว่ามันเกิดการคายการดูดพลังงานเนี่ยจากการที่บัฟเฟอร์มันมีความมิสแมทกันด้วยคือ pH ต่างกัน additive ต่างกันก็อาจจะมีพลังงานตัวนี้เกิดขึ้นพอตอนที่เราเกิดการไตเตทกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกหนึ่งจุดที่แตกต่างกันก็อย่างที่บอกข้อดีข้อเสีย SPR เป็นเทคนิคที่เรารัน1ครั้งเราได้ตัวค่าที่เป็น KD ออกมาใช่ไหมคะแล้วเราก็จะได้ค่า K on K off เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้3พารามิเตอร์ตัวนี้ซึ่งเราก็จะสามารถศึกษาได้ว่าความชอบในการจับกันของสารชีวโมเลกุลเราเป็นเท่าไหร่ความเร็วในการจับกันความเร็วในการคลายตัวออกจากกันเนี่ยเท่าไหร่อันนี้คือข้อดีของ SPR เลยนะคะในขณะที่ ITC เองเนี่ยข้อดีของเขาก็คือเขาได้ KD เหมือนกันได้ Affinity เหมือนกันนะคะแต่อีกจุดหนึ่งที่เขาได้ออกมาก็คือเนื่องจากการที่เขาวัดเนี่ยมันเป็นเรื่องของการคำนวณหาขอโทษทีค่ะการคำนวณหา
การคำนวณหาตัวค่า KD ของเขาเนี่ยมันคำนวณหาจากการเรียกได้ว่ามันเป็นเรื่องของการดูดหรือคลายความร้อนของการจับกันของสารชีวโมเลกุลเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันดูดความร้อนหรือคลายความร้อนเนี่ยสิ่งที่เราจะได้ออกมาจากการวัดตัวอย่างด้วยหลักการ ITC เองเนี่ยก็คือจะเป็นค่าของตัว enthalpy หรือ entropy นะคะก็คือเป็นพลังงานความร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัว entropy entropy เนี่ยในทางของการศึกษา binding activity เองเนี่ยตอนนี้ค่า entropy กับ enthalpy ที่เกิดขึ้นที่เราหาออกมาได้เนี่ยมันสามารถเอาไป predict ได้ว่าการจับกันหรือการทำนายค่ะเราสามารถทำนายได้ว่าการจับกันของสารชีวโมเลกุล2ชนิดเนี้ยมันเป็นการจับกันโดยdriven ตัว force หรือว่าพลังงานในการจับกันครั้งเนี้ยมันขับเคลื่อนด้วยพลังงานแบบไหนนะคะเป็นพันธะ covalent bond ไหมเป็นการจับกันโดย hydrophilic driven force หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าของตัวพลังงานทางด้านentropy กับ entropy ตัวเนี้ยมันก็เป็นเหมือนค่าทาง thermodynamic ทำให้เราสามารถที่จะเอาไปทำนายได้ว่าเรารู้แล้วว่าสาร2ชนิดนี้มันจับกันด้วยความชอบความแรงขนาดนี้แต่ว่ามันใช้พันธะไหนในการจับกันเราจะได้เลือกได้ว่าสมมติว่าเราอยากได้แคนดิเดตที่มีแรงในการจับกันเยอะๆแต่ว่าเราอยากได้แบบให้มันเป็นพันธะอย่าง covalent bond เนี่ยทุกคนก็รู้ว่ามันแรงมากมันไม่สามารถหลุดออกมามัน remove ออกมาได้ไม่สามารถ remove ได้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้แคนดิเดตที่มีการจับกันโดยพันธะ covalent เนี่ยเราก็มั่นใจได้ว่าถ้าเราต้องการให้การจับกันตัวนี้เป็นการจับกันแบบยาวนานและแข็งแรงเราก็จะเลือกแคนดิเดตตัวนั้นอันนี้เป็นข้อดีของการใช้ตัว ITC ค่ะคิดว่าถ้ายังมีคำถามอยู่สามารถพิมพ์ตอบมาได้ด้วยนะคะพอดีต้องขอโทษด้วยพอดีว่าทางเราไม่ได้เปิดให้ทางเปิดไมค์เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวว่าเสียงเราจะตีกันนะคะอีก1คำถามนะคะเป็นคำถามที่ถามว่าเนื่องจากไม่ต้องมีการโค้ด sample แล้วจะ specific กับ target ได้อย่างแท้จริงหรือไม่2ก็คือการดีไซน์การเคลือบลิแกนลงบนนาโนพาร์ติเคิลจะซิมูเลตได้อย่างไรเราทำเองได้หรือไม่หรือหมายถึงว่าเราต้อง optimize ปริมาณเองเหมือนให้เหมือน real target ถูกต้องso let me translate the questions so basically they just have the questions on how to code the samples because they say like how we can ensure that these the coding techniques or is this going to specific on the target like how we can ensure that this is the like is this going to be the specific on the target or is this going to be non-specific on the target okay so this is the first question and then the second questions like go ahead for the first question first okay do offer a variety of sensor chemistry. So let's say you were using an NTA sensor chemistry, which is supposed to coat a his-tagged protein ligand, for example. You will be getting a purified ligand sample and you will coat that on top of your sensor. So once you inject, you will see the signal go up on the screen. And if it stays flatline, then you can tell between the baseline and the final signal the difference, and then you know you have coated your sample effectively, which is going to be your ligand. Now, when you have the analyte sample, you have the reference and the active channel. So you will have only coated the ligand on the active channel, and the reference channel will be open or maybe coated with a negative control protein. Then you flow the analyte on both the channels in the open SPR. And if you see any signal in the reference channel, which has the blocker protein, then you know it's non-specific binding. And then if you see the same signal in the active channel, then you're like, okay, then this is all non-specific binding. But let's say that for your analyte, you see the signal at 10 response units. And then on the reference channel, and then on the active channel, you see the ligand plus analyte at 500 response units. So the specific binding is much higher than the non-specific binding. So then you can say, yes, this is a positive binder. We don't have non-specific interactions. The ligand and the analyte are meant for each other. So that's how you would tell it. And the way you will see it on the data itself is you will have the data streaming for both the reference and active channel. And if you see the active channel go up and the reference channel stay flat, you'll say there's no non-specific binding. If you see the reference and the active channel both go up, then you can say, yes, there is non-specific binding. And then we can reduce it
using different buffers, different blocking molecules, different salt conditions, different pHs of the buffer. So that's how you would figure out specific versus non-specific. One thing with SPR, and this is for any SPR technique, is for the ligand, you want a purified sample. So your analyte can be crude samples, so it can be supernatant, it can be serum, it can be plasma, that's fine. But for your ligand, you want purified sample. So then you know that on the surface, when you immobilize the ligand, it's only the ligand. There's no contamination that's immobilized on the sensor. And that's how you can tell when the analyte actually flows over with the reference and the active channel if there's non-specific versus specific binding. Does that answer the question, Joy? ค่ะก็เดี๋ยวขออนุญาตสรุปเป็นภาษาไทยนะคะก็หลักๆเลยอะค่ะตอนนี้จริงๆแล้วอย่างที่บอกค่ะว่าการที่เราจะเช็คได้ว่าการอันดับแรกเลยก่อนอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของลิแกนว่าเราสามารถ immobilize ลิแกนลงไปในเซนเซอร์เราได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่บอกว่าตอนเริ่มต้นเลยอะค่ะในสเต็ปของการ immobilize เองอะตอนที่เราใส่ลิแกนลงไปอะค่ะตอนนี้อย่างที่บอกเรามี2 channel เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราจะโค้ดลิแกนเข้าไปที่ channel 2 อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมี signal ที่ไปเทียบกับตัวที่เป็นอีก channel หนึ่งว่าถ้าตอนที่มันมี immobilize เราสามารถ immobilize ลิแกนเข้าไปได้เนี่ย signal เราจะขึ้นส่วนตัวที่เป็น reference channel ก็คือจะต้องไม่มีสัญญาณเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นการ proof หรือการพิสูจน์ว่าตัวลิแกนเราimmobilize เข้าไปในตัวเซนเซอร์เราเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นเนี่ยสเต็ปต่อไปก็คือตัว Analyte ตัวที่เป็นสารชีวโมเลกุลอีกตัวหนึ่งที่เราอยากจะนำมาศึกษาว่ามันจะมา binding กับตัวลิแกนเราได้หรือเปล่าคราวนี้เนี่ยการที่เราจะทำแบบนั้นได้เนี่ยอันดับแรกเลยอะค่ะอย่างที่บอกว่าตอนนี้ลิแกนเนี่ยต้องเรียกได้ว่าเป็น requirement ของตัว Open SPR เลยนะคะก็คือตัวลิแกนเนี่ยจะต้องเป็นสารที่เป็น purify เพราะเราจะได้มั่นใจว่าตัวที่อยู่บน surface เรามีแต่ลิแกนอย่างเดียวไม่ได้มีสารตัวอื่นอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยลิแกนจะต้อง purify จากนั้นเนี่ยตัว Analyte เนี่ยก็คือจะเป็นสารชีวโมเลกุลที่เราอยากจะศึกษาต่อแล้วเราอยากจะใส่โปรตีนแม้กระทั่งจะเป็น crude sample เลยก็ได้จะมาจากแบบเป็น crude sample มาตัวที่เป็นตัวที่เราเป็นซีรัมที่เราสนใจเราไม่ต้องไป isolate เราไม่ต้องไป purify มาเราสามารถflood ตัวเราสามารถ flow ตัวที่เป็น Analyte ตัวนี้เลยก็ได้นะคะแต่ถามว่าเราจะทำยังไงให้รู้ว่าตอนนี้เรามี target ที่มันอยู่ในตัวที่เป็น crude sample ของเราแต่ว่ามันก็มีสารตัวอื่นด้วยที่มันอาจจะเกิดการ binding กับตัวเซนเซอร์เราเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาจะทำก็คือเราจะต้องใส่ตัว blocking agent เข้าไปนะคะจากนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าตอนนี้เนื่องจากเรามีทั้ง2 channel เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัว channel ที่ไม่ได้เป็น activate channel เป็นตัว reference เนี่ยเราสามารถใส่ตัวที่เป็นหรือเราจะทำเป็น negative control ก็ได้ค่ะเราใส่ negative control ไปเราจะได้รู้ว่าถ้าเกิดมันมีการ binding ที่ตัวช่องของ reference เนี่ยก็แสดงว่าเรารู้แล้วว่าอันนี้เป็นตัวที่มันเกิด non specific binding แน่ๆนะคะหรือว่าเป็น positive control ก็ได้ใส่เข้าไปที่ตัว channel ที่เป็น reference นะคะอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งวิธีที่เราจะได้เพิ่มความมั่นใจได้ว่าการ binding อันนี้เพราะว่าตัวที่เราจะต้องไปเกิดสัญญาณการ binding จริงๆเนี่ยก็คือจะอยู่ในตัวที่เป็น active channel ของเรานะคะที่เราใส่เข้าไปแต่ตอนนี้เรา flow เข้าไปทั้ง2 channel เลยตอนที่เรา flow ตัว Analyte เนี่ยเราจะ flow เข้าไปทั้ง2 channel เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย signal ตัวที่เราสนใจจะอยู่ที่ตัวที่เป็น active signal ตัวที่อยู่ใน reference เนี่ยเราก็สามารถที่จะใส่ตัวที่เป็นpositive หรือ negative control เราก็ได้เพื่อที่เราจะได้เอามาเทียบกับสัญญาณของตัวactive channel ของเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่เราจะมั่นใจได้ว่าการที่เราไม่ว่าจะเป็นตอนแรกของการ immobilize ตัวลิแกนเราหรือว่าตอนที่เป็นการวัดตัวอย่างระหว่าง analyze กับตัวลิแกนของเราเนี่ยว่ามันมีการ binding จริงๆไม่ได้เป็นการเกิดnon specific binding นะคะอันนี้ก็คือเป็นวิธีที่เขาจะใช้ในการเพิ่มความมั่นใจในการวัดตัวอย่างนะคะ So the next questions will be I think is this going to be so the question คำถามนะคะก็คือการดีไซน์การเคลือบลิแกนลงบนนาโนพาร์ติเคิลจะซิมูเลตได้อย่างไรเราทำเองได้หรือไม่หมายถึงว่าเราจะต้อง optimize ปริมาณเองเหมือนตัว real target ไหมอันนี้น่าจะคล้ายๆกับตัวที่เราคุยกันไว้เมื่อกี้นี้ so the question is this like actually the question will be quite similar on what you already answered. So basically, they're asking how to to design, you know, like when we start when we want to coding the ligand on these nanoparticles. So how we going to so she said the question is like how to simulate or can we do it myself or
which means that we have to optimize by myself, just like the real target or not. So is this like, I think this is the same, it's going to be the same answer, just like you already did on this, how to immobilize the ligands on the so ตัวเซนเซอร์ค่ะอย่างที่บอกว่าตัวเซนเซอร์เองมันมีหลายชนิดด้วยนะคะคราวนี้เนี่ยเราก็จะต้องเลือกเซนเซอร์ที่เหมาะกับตัวอย่างของเราว่าเราจะใช้เทคนิคในการ binding ตัวนี้เป็นแบบไหนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เลือกเซนเซอร์ให้ถูกจะใช้เป็นแบบว่าเทคนิคที่เป็นcoupling หรือว่าเป็นเทคนิคอย่างที่บอกแบบถ้าเป็น carboxyl อย่างเงี้ยค่ะก็คือจะใช้เป็นการ binding ของตัว amine group อะไรเงี้ยค่ะหรือว่าจะต้องใช้แท็กไหมอะไรเงี้ยค่ะถ้าเป็นใช้แท็กอาจจะต้องเป็นตัวเซนเซอร์อีกชนิดหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่คือหลักๆอย่างที่บอกว่าโอเคเลือกตัวเซนเซอร์ให้เหมาะกับการbinding เทคนิคของเราจากนั้นเนี่ยก็คือเลือกตัวที่เป็นอาจจะต้องมีการช่วยเรื่องของตัว blocking นะคะว่า blocking เพื่อที่จะได้ป้องกันเพื่อ make sure ว่าถ้ามันมีการเกิดตัว blocking เนี่ยก็คือจะช่วยปิดตัว binding site ที่เราไม่อยากให้มันมีการไปจับอยู่แล้วรวมถึงตัวที่ทำ positive หรือ negative control ด้วยเพื่อให้มั่นใจว่าถ้ามันมีการเกิด binding เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่เป็น non specific binding นะคะอันนี้จะเป็นคำถามที่เราcover เรื่องของการ code sample แล้วก็เรื่องของการเช็คว่ามันจะเป็นการเกิด specific binding ยังไง so the next question in Thai first so in Thai first yeah. For the previous question, yes, you need to optimize for the ligand immobilization. And what we can do is we recommend default start with a concentration of, let's say, 10 micrograms per mil and see what the immobilization levels are. And we have the ligand immobilization wizard. So if you feed in the information for your ligand and analyte, the software will automatically calculate the minimum ligand you will need on the surface to see any signal from the analyte. So if you are hitting that number, that's great. If you're not, you can add more ligand on the surface. And that is one of the ways that we optimize if we have enough ligand, if we're using enough concentration, and then move forward from that. So those are two other ways that we can recommend default. And then we can also recommend using the ligand immobilization wizard that uses the Rmax equation that is used for SPR in general, depending on the molecular weight of your analyte and ligand, and then figure out if the ligand immobilization number is enough for your sample that you will be analyzing for the analyte. ก็เมื่อกี้นี้ที่เรื่องของตัวการ optimize ด้วยค่ะอย่างที่บอกว่าตอนนี้ในหลักๆของการ optimize process ของซอฟต์แวร์ตัว OpenSPR เองค่ะมันมีอยู่2แบบนะคะก็คือเป็นการใช้เป็นการทำแบบเหมือนทำแบบแมนนวลเนี่ยแหละค่ะกับอีกแบบหนึ่งก็คือสามารถใช้โหมดที่เป็นวิสาตัวนี้มันจะเป็นเหมือนการ pre programming อะค่ะของการทำligand immobilize ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้วิธีการคำนวณสัญญาณซึ่งตัว SPR ที่ traditional SPR ทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมีการคำนวณสัญญาณที่เป็นเหมือนตัวนี้มันจะเป็นเขาเรียกหน่วยของมันเนี่ยมันจะเป็น เขาเรียก RU เป็นR unit ซึ่งตัวนี้ค่ะเขาก็จะถ้าเราใช้ไอ้ตัวโหมดที่เป็นวิสาตัวนี้เขาจะคำนวณว่าการตอนเริ่มต้นเนี่ยเขาก็จะมีแนะนำว่าให้เราใส่ความเข้มข้นของตัวลิแกนเข้าไปเท่านี้นะคะจากนั้นเนี่ยเขาจะคำนวณให้ดูว่าเนี่ยสัญญาณที่จะสามารถ generate ออกมาของลิแกนตัวนี้สัญญาณตัวนี้ควรจะต้องอยู่เท่าไหร่นะคะถ้าเกิดเราได้คำนวณออกมาแล้วปรากฏว่ามันยังน้อยเกินไปเนี่ยเขาจะแนะนำว่าควรจะต้องไปเพิ่มตัวความเข้มข้นของตัวลิแกนขึ้นเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยพอเราเอาไปทำสเต็ปต่อไปเนี่ยมันเหมือนแบบเป็นมินิมัมสัญญาณที่เกิดขึ้นมันเป็นสัญญาณของลิแกนยังไม่ทันมีตัวอนาไลซ์หรือตัวสารชีวมตัวที่2เข้ามาจับเลยกลายเป็นว่าถ้าเราวัดต่อไปเนี่ยเราก็จะไม่เห็นการจับกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวการใช้วิสาตัวนี้ก็จะช่วยทำให้เรามั่นใจได้ว่าลิแกนที่มันไปโค้ดอยู่อะค่ะเนี่ยคือเป็นมินิมัมเป็นสัญญาณที่แนะนำถ้ามันไม่พอจริงๆเราจะต้องเพิ่มความเข้มข้นเข้าไปก่อนที่ให้ได้สัญญาณที่เพียงพอหลังจากนั้นเราค่อยใส่ตัว Analyte ของเรานะคะอันนี้เป็นสเต็ปที่พร้อมใช้งานแล้วอยู่ในซอฟต์แวร์ของตัว OpenSPR นะคะทำให้เราไม่ต้องมานั่งคิดเองว่าพอไหมความเข้มข้นพอไหมสัญญาณมันพอหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะเราสามารถใช้โหมดที่เป็นวิสาตัวนี้ได้นะคะคำถามต่อไปนะคะ so the next question can censorship be usable if they want to change to another analyte? Yes, so that's a great question. Our sensor chips, if you have
the same ligand and you want to have different analytes, that's absolutely possible. So for example, we have two different types of sensor chips. We have our ones that have covalent coupling and the second that have capture coupling. So let's say you, for example, had a protein that was amine coupled to a carboxyl sensor chip. It is covalently bound to the sensor. And then you want to study 5 different antibodies on this sensor chip. Leave it installed in the instrument. You load the 5 concentrations of antibody 1 with regeneration in the middle if needed. Then you can actually load it for, and if your ligand is not getting damaged with any of the regeneration solutions, there's no non-specific binding, just leave it installed in the instrument, bring antibody 2, bring antibody 3, bring antibody 4, so you can keep running it on the sensor chip. So for example, we've done studies with just protein A IgG, where we had protein A immobilized on the sensor chip, and then we loaded IgG about 50 times, and we saw the same amount of response with same amount of response for 50 cycles. So if that is something that you were interested in, you can do that. Now, if you wanted to keep changing the ligands on the sensor chip, when you do covalent coupling, of course, you cannot remove the ligand every single time. So then you will have one ligand for one sensor chip if it's covalent coupling. But let's say you were doing a histag sample. You will have one NTA sensor chip, have it installed in the instrument. You use the first histag ligand. You do your 5 analytes. You strip everything off with EDTA or HCl, and then load the next ligand, which is histagged. So let's say the first one was a histagged RBD domain protein. The second one was a histagged different protein. And so you can load it one after the other and then reuse the same sensor chip as long as you can regenerate it every single time. So now it all depends on how stable your protein is, if it's covalently coupled, because if there are some proteins I've worked with, they're only stable for 4 hours. So you do your testing in 4 hours and no more. And then I've worked with proteins that are stable for up to a week. So then you can keep reusing it, just leave it in the instrument. ค่ะก็หลักๆเลยค่ะตอนนี้เซนเซอร์ของเราอะค่ะที่เราจะใช้เทคนิคในการbinding ตัวลิแกนเข้าไปอะค่ะมันมีอยู่2แบบเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบที่1เลยเนี่ยจะเป็นการใช้การ binding เทคนิคที่เป็นแบบ covalent binding เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นทุกคนก็ทราบว่าพันธะ covalent มันแรงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา binding ตัวลิแกนด้วยเทคนิคที่เป็น covalent แล้วเนี่ยเราไม่สามารถ remove ตัวลิแกนออกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าถ้าเราใช้เซนเซอร์อย่างตัว carboxyl sensor ค่ะตัวนี้คนใช้กันเยอะนะคะก็ตัวนี้จะเป็นใช้หลักการที่เป็นตัวใช้พลังงานของ covalent ใช้พันธะ covalent ในการ binding ตัวลิแกนเข้าไปกับตัวเซนเซอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเราวัด1ลิแกนแล้วก็เปลี่ยน analyte หรือเปลี่ยนโปรตีนของเราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยทำได้ขึ้นอยู่กับว่าลิแกนของเราอะค่ะมันจะทนกับการรีเจนได้กี่รอบนะคะอย่างที่เขาบอกว่าเขาลองทำกับตัวโปรตีน A กับ IgG อย่างเงี้ยตัวโปรตีน A ก็คือลิแกนตัวhuman IgG เนี่ยเป็นตัว analyte เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทำ50 cycle เนี่ยไม่มีปัญหาเลยยังได้ response unit ตัว RU ที่บอกว่าเป็น response unit เนี่ยเท่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าถ้าตัวโปรตีนเรา stable ถ้าตัวลิแกนเราโอเคเนี่ยเราสามารถวัดซ้ำได้เรื่อยๆนะคะก็คือรีเจนใส่ analyte ตัวที่1เข้าไป vary ตัว antibody ของเราไปเรื่อยๆนะคะตัว antibody 1เข้าไปเสร็จรีเจนเสร็จปุ๊บเอา antibody ตัวที่2ใส่เข้าไปได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคถ้าใช้เซนเซอร์ที่ใช้เทคนิคตัวที่เป็น covalent bond เนี่ยเราก็จะสามารถทำแบบนี้ได้เขาเรียกว่าทำในวิธีที่ว่าฟิกตัวลิแกนแล้วก็เปลี่ยนตัว analyte หรือเปลี่ยนตัวที่เป็นโปรตีนเป็น antibody ของเราไปอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าเราบอกว่าเราอยาก vary ทั้ง2แบบเลย vary ทั้งตัวลิแกนแล้วก็ vary ทั้งตัวโปรตีนของเราต้องใช้เซนเซอร์อีกชนิดนึงค่ะซึ่งเซนเซอร์อีกชนิดนึงเนี่ยการbonding ระหว่างลิแกนกับตัวเซนเซอร์ของเราเนี่ยมันจะไม่ใช่พลังงานไม่ใช่พันธะที่เป็น covalent bond แล้วซึ่งมันก็จะมีการ binding ที่อาจจะ weak เป็น weak binding ระหว่างลิแกนกับตัวเซนเซอร์นะคะตัวนี้เราสามารถ strip off หรือว่าสามารถล้างตัวลิแกนออกโดยอาจจะต้องใช้สารเคมีใช้พวก EDTA อะไรเงี้ยค่ะ remove มันออกไปแล้วก็เปลี่ยนตัวลิแกนใหม่ได้นะคะซึ่งอันเนี้ยต้องไปใช้เซนเซอร์อาจจะใช้ตัวเซนเซอร์ที่เมื่อกี้คุณนภัวบอกก็คือใช้พวก NTA sensor ต้องไม่ใช้วิธีที่เป็น direct หรือว่าตัว covalent bond technique ตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็คือจะทำได้เหมือนกันในกรณีที่เราอยากจะ vary ทั้งตัวที่เป็นลิแกนแล้วก็ vary ตัวที่เป็นโปรตีนของเราด้วยนะคะอันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องเลือกเซนเซอร์ให้เหมาะกับแอปพลิเคชันหรือว่าความสนใจของเราด้วยนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะว่า
ถามว่าเซนเซอร์อะค่ะต่อให้สมมุติว่าเซนเซอร์มันเป็นเทคนิคที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนแวลี่ลิแกนเราได้แต่ว่าตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าลิแกนเราจะทนได้ไหมแล้วก็ตัวโปรตีนของเราถ้ามันต้องทำรีเจนบ่อยๆมันจะทนไหวหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นตัวที่เราต้อง optimize กันนะคะ next questions so are there any limitation in terms of size of protein that can immobilize That's a good question. We actually, for the ligand itself, you can immobilize a 200 Dalton small molecule if you wanted, and you can go, we have gone as high as 5 megadalton samples as well. So not 5 megadaltons, but 2,000 kilodaltons. So generally what we will end up doing is that's the range. So if you're working with cells, that's not an option because the size of the actual sensor is quite small. So if you're doing micron-sized cells, that will be really tough to do, but you can do, in terms of ligand, you can go as low as like 200-300 Daltons, and then you can go a couple thousand kilodaltons on immobilization. For the analyte, if you were working in terms of analyte, I would say we've worked with virus-like particles, which are quite large in size. So anything up to, I would say, 500 nanometers or 5 megadalton is something we can use as analyte so that we can study the interaction. ค่ะก็ตอนนี้ถ้าถามว่า limitation ของไซส์ของโปรตีนนะคะหลักๆเลยเพราะว่าตอนนี้เราพูดถึงเอาง่ายๆว่าเป็นลิแกนกับโปรตีนแล้วกันนะคะก็คือตอนนี้ลิแกนเนี่ยไซส์เนี่ยก็คือได้แบบขนาดเล็กก็คือแบบพวก200ดัลตันอย่างเงี้ยได้จนไปถึงแบบประมาณ200,000เรียกว่า 200,000 ดัลตันก็คือ200K ดัลตันเนี่ยแหละค่ะก็200,000 ดัลตันคือตัวลิแกนเนี่ยสามารถทำได้คือโดยปกติเนี่ยเราจะมีเรโชก็คือเรโชของเราคือ1:150ที่เราแนะนำกันอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่สมมติลิแกนเรา200ตัวที่เราจะมา binding เนี่ยก็คือคูณไป150 เท่าอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือสามารถจับได้แล้วก็ตัว analyze อย่างที่บอกว่า analyze เองเนี่ยสามารถแบบแล้วแต่เลยว่าจะใหญ่แบบใหญ่ไปถึงเขาบอกเขาเคยลองถึงแบบพวก5เมกะดัลตันเลยด้วยซ้ำนะคะก็แต่ว่าตัวหรือว่าไซส์หรือว่าขนาดโมเลกุลของพวกตัว analyze เนี่ยอาจจะอยู่ประมาณแบบพวกได้ถึงแบบพวก500นาโนเมตรอะไรเงี้ยค่ะขนาดเล็กถึงขนาดประมาณ500นาโนเมตรอะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้นนะคะไม่ใช่นาโนเมตรสินาโนมิเตอร์ ค่ะnext questions are there any LOD for determination So that's for quantification, kinetics. So it depends. So for kinetics-based work that you're doing, as I mentioned, we can do picomolar to millimolar range detections for the KD and the affinities. And then in terms of quantification, that will actually depend on the KD of your system. So when you're creating that standard curve, you're going to have roughly 8 to 10 concentrations to define with the purified sample to define that curve. So if you are within 0.1 to 10x the KD, you should be fine. But if you're going a lot lower, then that can be a little bit tougher. There are ways to get around it. So that would be in terms of design of experiment. We have worked with very, very low nanomolar range concentrations for quantification, even high picomolar. So if that was something that you were trying to hit and your KD was within range, then we should be able to hit that LOD. คือถ้ามองภาพของตัว LOD ตอนนี้ค่ะ Limit of Detection ตอนนี้ค่ะก็ถ้ามองภาพของเรื่อง KD ก่อนถ้า KD เนี่ยตอนนี้ range ของการวัด KD ของเราอะค่ะมันคือตั้งแต่แบบพิโคโมลาไปจนถึงมิลลิโมลาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพูดถึงเรื่องของค่า KD เนี่ยอันนี้ก็คือ range ของ detection ของเราแต่ว่าถ้าเรามองภาพว่าถ้าเราเอาเครื่องตัว SPR ตัวนี้ไปศึกษาเรื่อง quantification ของโปรตีนของเราอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนที่เราจะต้องทำไอตัวquantification เนี่ยเราจะต้องทำserial dilution ซึ่งประมาณ 8-10 อย่างเงี้ยค่ะที่เราแนะนำให้ทำอย่างเงี้ยซึ่งไอการที่เราทำ serial dilution ตัวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้มันการจะหา quantification เราต้องพยายาม cover ช่วงที่ตอนเราสร้าง calibration curve อย่างเงี้ยค่ะเราต้อง cover ให้ได้ตอนช่วง KD ที่มันอยู่ระหว่างตัว picomolar จนถึง millimolar อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะขึ้นอยู่กับ
แต่ละตัวอย่างค่ะว่า detection limit of detection ของเรามันจะเป็นเท่าไหร่แต่ว่าหลักๆเลยถ้าก็คือขึ้นอยู่กับตัว KD ของเทคนิคตัวนี้มันก็คือตั้งแต่พิโคโมลาร์จนถึงมิลลิโมลาร์นะคะอันนี้ก็คือเป็น limit of detection ของเครื่องนี้นะคะnext questions, I think it is in English, so I'm going to read this. So if we mistakenly put the wrong sample into the Alto sensor chip, do we have to use the new one since it's already contaminated? Yes, so Alto has 8 wells available if you were doing direct kinetics for ligands, so 8 different ligands, and then you have 6 analytes per row of ligands. So sometimes mistakes happen when you're loading the sample. So let's say you loaded sample in A1 and that was the wrong sample, or D1 and that was the wrong sample, then you just make a note of it. You cannot add more sample to it because it has 2 microliter volume, but maybe you can make a note that that happened and the rest of your samples you can continue loading the way it is. Quite often, what I tend to do is when I'm loading the cartridge plate, I will do repeats and duplicates just in case there is an issue of that sort that happens, that if I've loaded the wrong sample, I have generally if I have 1 ligand out of the 6 samples, I will have the first 2 samples as the same sample, then the next 2 as the same, just in case there was an issue with either manual human error or ligand loading or the analyte loading. Maybe I wasn't able to load it properly to account for human error. But if you use this for 1 well, if you loaded the wrong sample, you cannot pull the sample out and put in the same well. You'll have to use a different well. ค่ะก็คำตอบก็คือถ้าเป็นอย่างที่บอกค่ะตอนนี้ตัว cartridge หรือว่าตลับที่เราจะใช้เทสตัวที่ใส่ในตัว Alto เองอย่างเงี้ยค่ะมันมีหลักๆเลยมันมี8ช่อง8เลนนะคะที่มันแบ่งเป็น2 channel ก็คือ channel นึงเป็น reference channel นึงเป็น active channel ที่เราจะวัดตัวอย่างคราวนี้อย่างที่บอกว่าถ้าเราบังเอิญว่าเราใส่ตัวอย่างผิดคราวนี้อย่างที่นภัวเขาทำบ่อยๆก็คือเขาจะทำ duplicate ก็คือหมายถึงว่าตัวอย่างเนี่ยเขาก็จะใส่อย่างน้อยแบบ duplicate กันจะได้รู้ว่าถ้ามันคืออย่างน้อยตอนนี้ถ้าสมมุติเราใส่ผิด1เวล อีกเวลนึงถูกเราก็จะยังได้ signal อยู่หรือว่าถ้าเราทำ duplicate แล้วได้ signal เหมือนกันทั้งคู่เราก็จะได้มั่นใจว่าโอเคทุกอย่างถูกต้องตัวอย่างไม่ได้ผิดแน่เพราะว่าได้สัญญาณเหมือนกันทั้งคู่อะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าผิดอย่างที่บอกว่าถ้าเราบังเอิญใส่ตัวเวลที่1ผิดไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถดูดตัวอย่างขึ้นมาแล้วเอาไปใส่เวล2ได้ก็คือเราก็จะต้องทำคือถ้ามองภาพว่าตอนนี้ก็คือเขาแนะนำว่าก็ทำ duplicate ดีกว่าเพื่อความมั่นใจด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วทำ duplicate เราก็จะได้มั่นใจว่าถ้าสัญญาณมันขึ้นทั้งคู่ทั้ง2 channel เนี่ยก็แสดงว่าทั้ง2เลนส์เนี่ยก็แสดงว่าตัวอย่างเราไม่มีอะไรผิดปกติแล้วก็ ensure ได้สร้างความมั่นใจได้ว่าผลเราไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือว่าถ้าถามว่าต้องเปลี่ยนทั้ง cartridge เลยหรือเปล่าก็ไม่ต้องเปลี่ยนค่ะหมายความว่าอย่างน้อยคือถ้าเราใส่ผิดไป1ช่องเราก็แค่ต้องไปใช้ช่องถัดไปแทนอะไรเงี้ยค่ะเราไม่สามารถดูตัวอย่างไปใส่อีกช่องนึงได้เพราะว่ามันใส่ตัวอย่างเข้าไปแล้ววอลลุ่มมันแค่2ไมโครลิตรเองนะคะอันนี้ก็คือเป็นคำตอบค่ะso the next one will be since you said that we can run like using like crude sample like herbs the plant-based samples in the study just like they said like if there is many active compounds how in the sample how we can interpret the results you want the purified ligand and if you have a lot of different active compounds then you can say that in a certain volume if it has 10 compounds, one of these 10 compounds is binding, but you cannot say specifically which one it will be until the sample is a little bit more purified. So I'll give you an example. So when we work with serum in the past, it will have a lot of different types of IgG antibodies like IgGA and like IgG1s, IgG2s, and everything binds to protein A. So if we run plasma on top of our sensor, a protein A sensor, it will capture any IgGs. So we know that we have IgGs in the system, so that's perfect. But we cannot tell how much of each of the IgGs we have until we have a very, very specific binder for only one of them. So when you're working with plant-based, maybe lysates, maybe you collected it from your 15 different plants, you collected the lysate with a little bit of difference every time. And if you want to screen if there was one lysate where you have these 10 compounds, if any of these 10 compounds bind to your purified sample, you can actually flow it on top of your system
and it will give you a qualitative result that out of these 10, maybe 1 to 10 bind. But then you will have to actually use maybe a different technique to figure out which are those 10 compounds and get them a little bit more purified before you go back on SPR if you wanted to run kinetics. And be more specific. ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะว่าตอนนี้ถ้าเราพูดถึงตัว crude sample อะค่ะนี่บอกว่ามันอาจจะมี active compound อยู่เยอะมากอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราไม่รู้ว่าตกลงว่าการ binding ของตัวอย่างเราอะมันเป็นตัวไหนอันนี้เขาก็บอกว่าอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกอย่างที่เขายกตัวอย่างว่าตัวซีรั่มของเขาอย่างเงี้ยค่ะว่าอันดับแรกตอนนี้ก็คือหลักการของเราอะค่ะลิแกนเราจะต้อง purify ก่อนเพราะว่าเราจะได้มั่นใจว่าลิแกนตอนนี้ตัวที่มัน coating อยู่ใน surface ของเรามีแต่ลิแกนอย่างเดียวจากนั้นเนี่ยตัวที่เป็น crude sample ของเราเนี่ยก็คือจะอยู่ในรูปแบบที่เป็น analyze คราวนี้เนี่ยตัว analyze ของเราเนี่ยมันก็อาจจะมีตัวที่เป็น compound หลายๆ compound เพราะเนี่ยวิธีการของเขาก็คือโอเคลองฉีดตัวที่เป็นตัวที่ flow ตัวที่เป็น analyze ตัวนี้เข้าไปแล้วถ้าเกิดมันมี signal ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะวิธีก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะต้องลองเช็คดูว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้เรารู้แค่ว่ามัน binding compound เนี้ยตัวที่เป็นซีรั่มเนี่ยโอ้โหเห็นสัญญาณเห็นการ binding เยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่เขาทำเนี่ยอาจจะต้องไปใช้แบบเหมือนกับอาจจะต้องไปใช้อีกเทคนิคอื่นๆที่แบบว่าดูว่าไอตัว compound ตัวไหนที่มันเป็นตัว binding กับตัวลิแกนเราจริงๆอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าถามว่าอาจจะต้องยอมรับว่าเทคนิคที่เป็นการศึกษาเรื่อง binding เองค่ะถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้ถ้ามันไม่ได้มีการ purify มาของสาร2ชนิดเนี่ยมันก็อาจจะ identify ยากนิดนึงว่าตกลงว่า compound mix compound ตัวนี้ตัวไหนเป็นตัวทำให้เกิดการ binding ค่ะก็อาจจะต้องมีการใช้หลายๆเทคนิคมาผสมกันค่ะ so can you share your experience like which technique that you are using to parallel like ensure that which compound that is binding to the ligand can you repeat that question? So let's say like you said like you know like in terms of like the mixed compounds, there's so many active compounds in the crude samples, and then you say like based on your experience you run like 10 samples, right? And you say like it might be better to run using the other techniques to confirm like which compound that's actually binding into the ligand. Which technique that you are using? Yeah, so we would generally end up getting purified samples, and what we tend to do is that if we want to study that, let's say we have 10 different little compounds within this one serum or plasma sample or whatever sample, we'll take actually just purified plasma, for example. So we'll just take that. Like maybe we'll buy it from Sigma Aldrich, maybe we'll buy it from one of the reputed brands, and then we will spike the compounds that we know that are there, and then we will run it on the chip. So I'll give you an example. Recently we had a case where the customer was studying the binding of this purified ligand with this purified protein that is present for certain customers in cancer cases, for example. So what we did was we got, and they wanted to test what the purified interaction looked like, so we were able to test for that. But then what we did was we took the serum that was commercially ordered, we spiked the purified protein and checked if there was still binding at the same levels, if there was non-specific binding. So it's more so that if you were working with plant-based crude samples, you will probably get the sample from somewhere, and then you can run it on SPR and say, yes, something in the solution is binding, but then you take that and then you can purify your sample with maybe a purification column, or maybe you are using like there's several types of purification techniques that you can do. So then you purify them. Maybe you want to get the peaks and figure out which compound is where, and then purify those individual compounds and then run it on SPR. So initially, if you say you had random 10 samples, you're like, I don't know which one of these samples will have any sample that will bind. You just put it on SPR, you get yes, no. Wherever you get a yes hit, you purify that into the smaller 10 compounds. And then you come back to the SPR to then figure out of those 10 compounds, which were showing binding to the purified ligand.
โอเคค่ะอาจจะสเต็ปเยอะนิดนึง ก็คือหลักๆเนี่ยก็เท่าที่เขาทำจริงๆก็คือต้องเรียกว่าเอาสมมติว่าถ้าเรามีแบบตัวอย่างแบบ crude sample หลายๆตัวอย่างแบบนี้ค่ะคือพอเรารันด้วย SPR เนี่ยมันก็อาจจะได้แค่คำตอบที่ว่า yes and no ก็คือมันเป็น yes and no binding หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะว่าอาจจะ yes binding หรือ no binding แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ตัวสัญญาณว่ามันมีการ binding อะค่ะเขาก็จะเอาตัวนั้นเนี่ยเอาตัว crude sample ตัวนั้นนะคะไป purify ต่อก็คือเอาไป isolate เอาไปแยกแล้วก็ดูว่า compound คือตอนนี้สมมติว่าใน mix ในตัวซีรั่มตัวนั้นอะพอเรา isolate ออกมาแล้วเนี่ยได้10 compound แบบนี้ค่ะวิธีการของเขาก็คือมีเหมือนกันที่เขาทำก็คืออาจจะเอาตัวแต่ละ compound ไปสไปซ์ในตัวซีรั่มกลับไปใส่ไปสไปซ์ในตัวซีรั่มที่เขาซื้อแบบว่า purify มาอย่างเงี้ยค่ะสไปซ์เข้าไปแล้วก็มารันใหม่หรือว่าก็คือง่ายสุดก็คือเอาตัว compound ในนั้นนะเพราะเรารู้แล้วว่า crude sample ตัวนี้มันมีการ binding จริงๆแต่เราแค่ไม่รู้ว่าตัวไหนวิธีการของเขาก็คือแค่ไป isolate ตัวที่เป็น compound แต่ละชนิดมาแล้วก็มารันใหม่ค่ะเพื่อให้ได้identify ว่าตกลงว่ามันเป็น compound ตัวไหนก็compound ตัวไหนบ้างที่ทำให้เกิดการ binding ครั้งนี้ประมาณนี้ค่ะวิธีการที่เขาทำกันนะคะso the addition so the next question is the I think the same question that we already answered for the gold chips can be like how frequent that we can reuse how many time that we can reuse yeah so I have used it all depends on how stable your ligand is how much non-specific binding you're getting we've used things anywhere from a couple hours to a week our sensor chips compared to other SPR platforms, if that's what you're wondering about, are a lot cheaper as well. So you can actually get a 10-pack of sensor chips for quite a good price. So if you had to repeat your experiments, so initially what you can do is what I have done is I will run all my optimization studies on 1 or 2 sensor chips, and then I will go ahead and do my final kinetics optimization on a 3rd chip. So for my optimization, I would optimize for the pre-concentration if I was using a carboxyl sensor, the concentration of the ligand used, the concentration of the analyte used, the regeneration solution. If I have bulk shifts, figuring out how to match that, running buffer, adding BSA, not BSA, tween 20, not tween 20. So I will try different blockers maybe in times as well to check if it works or not. And once I've figured all of those out, I will go to a brand new sensor chip and do my kinetic experiment in one shot. And that generally works out pretty well because just like any scientific experiment, you're going to have to optimize a few different parameters with SPR, but then it gets you really, really good binding kinetic curves and your on rates, your off rates, your KD. So you can be very, very confident when you're reporting that data as a complementary technique to several others that you may have worked with. ค่ะก็จริงๆเป็นสรุปเหมือนคล้ายๆเดิมค่ะที่เมื่อกี้นี้ทางนภพได้บอกไปแล้วว่าจริงๆตัว Go Sensor เนี่ยอย่างที่บอกว่าจริงๆมันขึ้นอยู่กับตั้งแต่แรกเลยด้วยว่าเซนเซอร์ที่เราเลือกอะค่ะเป็นแบบไหนอย่างที่บอกว่าตอนนี้หลักๆเลยอะเทคนิคของการimmobilize ตัวลิแกนนะคะมันมีอยู่2แบบที่1ก็คือถ้าเกิดว่ามันimmobilize โดยใช้ตัว covalent bond เนี่ยอันนี้ตัวลิแกนก็คือเราใช้ลิแกนตัวที่1พอมัน coating ไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ strip off หรือว่าล้างตัวลิแกนตัวนี้ออกได้เราก็คือใช้ตัวลิแกนตัวที่1แล้วก็รันตัวที่เป็นตัว Analyte ตัวโปรตีนตัวของเราโปรตีนของเราเนี่ยเรา vary ตัวโปรตีนของเราได้เพียงแต่ว่าก็คือหมายความว่าตอนเนี้ยมันใช้ซ้ำได้ก็จริงของตัวที่เป็นอย่างยกตัวอย่างว่าเป็นของตัว Carboxyl Sensor อย่างเงี้ยค่ะมันใช้ซ้ำได้เพียงแต่ว่ามันก็คือวัดได้แค่ตัวลิแกนแค่1ชนิดแล้วก็ vary ตัวโปรตีนของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใช้ซ้ำได้เรื่อยๆก็จริงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าตัวลิแกนเรามันไม่ได้ทนกับการเพราะว่าพอเราเปลี่ยนตัวโปรตีนของเราเนี่ยเราก็จะต้องรีเจนเราต้องไปเปิด binding site ของมันอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตัวลิแกนเรามันไม่ทนปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะไม่สามารถที่จะแบบใช้ซ้ำได้หลายครั้งนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราก็จะดู signal ตัวที่signal ของ signal แรกที่เราเห็นว่า signal สูงสุดของการรันครั้งแรกของเรามันเป็นเท่าไหร่จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราวัดไปเรื่อยๆปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่า signal มันต่ำลงไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่ใช่ว่าตัวอย่างมีปัญหาแล้วมันอาจจะเป็นตัวที่ลิแกนเราอ่ะแบบมันเสียไปแล้วเพราะว่ามันโดนรีเจนบ่อยไปอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าเราไปใช้เซนเซอร์อีกเทคนิคนึงที่เราสามารถ strip off หรือว่าล้างตัวลิแกนตัวนี้ได้เนี่ยก็เหมือนกันค่ะเพราะว่าตอนที่เราล้างตัวลิแกนออกไปอย่างเงี้ยเหมือนกันเลยค่ะว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าลิแกนของเรามันจะทนได้ทนการล้างได้กี่ซ้ำทนการใช้เขาเรียกอะไรทนกับ
การล้างการ immobilize ได้กี่ซ้ำอะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เซ็นเซอร์ต้องบอกว่าการใช้เซ็นเซอร์ซ้ำหรือว่าการเลือกดูว่ามันจะใช้ได้กี่ครั้งเนี่ยมันอาจจะต้องดูว่าอาจจะเป็นเรื่องของตัวอย่างเราเองด้วยค่ะว่าตัวอย่างเรามันทนกับการทำimmobilize ได้กี่รอบการ regen ได้กี่รอบอย่างเงี้ยค่ะSo the next questions, if our target ligand is protein on virus, BSL2 or 3, we have to do in clean room or other suggest guideline. Yes, that is absolutely correct because anything that is risk group 2 or risk group 3, then like any other instrumentation, you want to actually take those samples in a very, very restricted facility. If you're working with viruses, that is okay. Just you cannot have anybody else touch the instrument, and you always want to clean the instrument properly with the proper cleaning techniques. So clean it out with bleach and everything else. So that's very, very key. I've worked with risk group 1 samples and risk group 2 samples, and depending on the country, regulations can be different. But for Canada, we all need to have HIV vaccination. So sorry, hepatitis B vaccination, my bad, hepatitis B vaccination. We all need to be specifically trained, and any instrument that's used in a BSL2 facility, that instrument is not used for standard samples. And after every single use, we will end up disposing of the pipettes with bleach. We will end up cleaning the instrument with bleach. So that's very, very important to do to make sure that you and your colleagues are safe. So it's a safety issue. So yes, you could run a protein in the system. That's absolutely fine. That could be risk group 2. But then you need to have the proper lab practices to keep yourself and your colleagues safe. โอเคค่ะก็น่าจะพอตอบได้ก็คือใช้ได้ค่ะคือเครื่องมันสามารถเข้าคือเครื่องถ้าเกิดว่าเราจะรันตัวอย่างที่มีแบบอย่างที่บอกว่าอะไรที่เป็นความเสี่ยงทั้งหลายแหล่เนี่ยค่ะก็คือเครื่องก็คือต้องอยู่ใน clean room แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คือตัวอุปกรณ์ทุกอย่างคืออาจจะแตกต่างกันตามแต่ละประเทศนะคะว่าความต้องการในการป้องกันความปลอดภัยเนี่ยเป็นยังไงแต่ว่าถ้าของเขาเนี่ยที่เขายกตัวอย่างว่าของเขาเองเนี่ยที่เขาทำงานกับตัวพวกตัวอย่างที่มีความเสี่ยงทั้งหลายแหล่อย่างเงี้ยค่ะก็คือวัด1ตัวอย่างเสร็จคือทุกอย่างต้องเริ่มต้นใหม่คือ clean ทุกอย่างโดยใช้ตัวพวก bleachที่ฆ่าเชื้อทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะทั้งตัวเครื่องเองตัวปีเป็ดทั้งหลายแหละก็คือต้องเริ่มต้นใหม่คือวัดหนึ่งตัวอย่างแล้วก็คลีนอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ว่าแต่ละประเทศหรือว่ากฎระเบียบของแต่ละประเทศเป็นยังไงค่ะแต่ว่าตัวเครื่องก็คือสามารถรันในคลีนรูมได้ค่ะ I think we have no more question now. Let me ask the other teams here whether any because I can't see answer. I can't see question as well. น้องแต้วคะน้องฟี่คะมีใครมีคำถามเพิ่มอีกไหมคะน่าจะมีอีกประมาณ2ข้อสุดท้ายค่ะ there is another two yeah น้องแต้วต้องอ่านเลยก็ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวอาจจะไม่แน่ใจสับได้เดี๋ยวอาจจะรบกวนพี่ทั้งพี่ตอยได้อันนี้จะเป็นคำถามเรื่องเกี่ยวกับตัว Go Chip ของเครื่องค่ะถามว่าตัว Go Chip เนี่ยสามารถใช้ซ้ำได้หรือเปล่าค่ะอันนี้ตอบไปแล้วค่ะน้องแต้วตอบไปแล้วเนาะใช่โอเคค่ะงั้นก็แสดงว่าอาจจะซ้ำกับด้านบนนะคะงั้นมีอีกข้อนึงถามว่าif our target ligand is อันนี้อ่านแล้วเหมือนกันเรียบร้อยแล้วค่ะใช่น่าจะเป็น2 question นี้ได้งั้นสุดท้ายแล้วค่ะงั้นครบถ้วนเรียบร้อยเลยค่ะได้เลยค่ะก็ยังไงSonapur can you just wrap up and then I will continue Sure. Sorry. Yeah. Is there a question? No, nothing. Yeah. Thank you. We come to an end now. Yeah. Okay. Well, thank you everybody so much for attending. I know time is very precious, so I really appreciate your time and listening to us and asking us all these wonderful questions. DKSH is our partner here in Southeast Asia. So if you're interested in our instrumentation, please never hesitate to contact them. We are based out of Canada, and the name of the company is Nicoya, and we are happy to find a solution for you that fits your SPR needs. So please let us know what we can do for you. So thank you.
ค่ะก็ยังไงอย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้เราก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่สนใจการสัมมนาของเรื่องตัวเทคนิค SPR ในวันนี้นะคะแต่อย่างที่บอกค่ะว่าทางบริษัทเองตอนนี้ค่ะก็คือเรามีคุณดฟัวที่เขาต้องยอมรับเลยว่าเขาแบบกล้ามากที่เขาแบบว่าบินมาเมืองไทยนะคะในตอนนี้ แต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะว่าเรามีระบบการป้องกันทุกอย่างนะคะแล้วก็ตอนนี้ที่บริษัทเองก็อยากจะเชิญลูกค้าหลายๆท่านนะคะถ้าเกิดว่ามีท่านไหนที่สนใจอะค่ะก็อยากจะให้ทุกคนเข้ามาอันนี้เนี่ยคือพอดีว่าไปเปิดกล้องอีกตัวหนึ่งด้วยเพราะว่าตอนนี้ค่ะตัวเครื่องมืออะค่ะอย่างที่บอกว่าตอนนี้เรามีเครื่องสาธิตนะคะพร้อมที่จะสาธิตให้ทุกท่านด้วยนะคะก็ถ้าเกิดว่าตอนนี้สนใจอาจจะต้อง pre booking นิดนึงนะคะว่าอาจจะต้องกรอกความสนใจเข้ามาตอนนี้เนี่ยก็คือเครื่องเนี่ยจะยังอยู่กับเราจริงๆเครื่องก็อยู่กับเราเนี่ยแหละค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะมีเพราะว่าทาง specialist ที่ของ Nicoya ที่มาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็อาจจะไปประเทศอื่นด้วยตอนนี้เนี่ยเครื่องก็อาจจะตามเขาไปด้วยแต่ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งเครื่องก็จะกลับมาเมืองไทยนะคะคือเครื่องทั้ง2เครื่องนี้จะอยู่เมืองไทยแน่ๆนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเดี๋ยวทางน้องๆเซลล์เนี่ยอาจจะแจ้งถ้าเกิดว่ามีบางท่านสนใจว่าเฮ้ยแบบเดี๋ยวอีกเดือนหน้าเดือนถัดไปมีตัวอย่างอยากจะมาลองอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวให้ทางน้องๆแจ้งทางน้องๆได้เลยนะคะเพราะว่าเครื่องเนี่ยจริงๆเครื่องทั้ง2เครื่องอยู่ในเมืองไทยอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีแอบไปเที่ยวเมืองนอกบ้างเล็กแบบสักประมาณ 2-3 อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาเมืองไทยนะคะตัวที่เราเห็นอยู่อะค่ะแล้วตอนนี้เรามีทั้ง2เครื่องเลยนะคะก็คือตัวที่เราพูดกันถึงเมื่อเช้านี้ก็คือเป็นตัวที่เป็น Open SPR นะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว Open SPR ที่เราเห็นอยู่ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวเซนเซอร์นะคะที่อยู่ด้านในนะคะที่เราบอกที่เราพูดกันถึงว่าตอนนี้เนี่ยในตัวเซนเซอร์เองเนี่ยที่จะเป็นตัวเซนเซอร์ชิปที่มีตัวอนุภาคทองคำเนี่ยเคลือบอยู่นะคะแล้วก็คือจะมีตัวไลท์ซอร์สมีตัวดีเทคเตอร์นะคะแล้วก็จะมีตัวที่เป็นแบบขวดบัฟเฟอร์ที่จะใช้ในการรันตัว running buffer เนี่ยโฟลว์เข้าไปนะคะตัวแซมเปิลของเราเนี่ยจะถูกฉีดเข้าไปที่ตัว injection port ด้านหน้านะคะจากนั้นเนี่ยตัวซอฟต์แวร์ก็จะทำหน้าที่ในการฉีดนะคะเปิดวาล์วแล้วก็ฉีดตัวอย่างเข้าไปในโฟลว์เซลล์ตัวเราเนี่ยก็คือจะมีการทุกอย่างเนี่ยจะเป็นไกด์ไลน์ป๊อปอัพขึ้นมาบอกเลยว่าสเต็ปต่อไปที่เราจะต้องทำคืออะไรนะคะแล้วก็อีกเครื่องนึงนะคะจะเป็นตัว Alto นะคะตัว Alto เองก็นะคะอาจจะไม่ได้เห็นมากเพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัว Alto ที่เราพูดกันถึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีตัวที่เป็นcartridge นะคะเดี๋ยวให้น้องโชว์ตัว cartridge ใช่ค่ะตัว cartridge นี่ตัวนี้นะคะที่น้องเขา holding อยู่ตอนนี้ที่เขาถืออยู่ตัวนี้ก็คือตัว cartridge ที่บอกว่ามันทำหน้าที่ทุกอย่างแทนเราเลยนะคะเรามีหน้าที่แค่ใส่ตัวอย่างเข้าไปในแต่ละเวลนะคะใส่ตัว buffer เข้าไปนะคะแล้วที่เหลือเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ในการทำ dilute ผลักตัวอย่างเข้าไปในการรันตัวอย่างนะคะแล้วก็ทุกอย่างที่บอกว่าซอฟต์แวร์ทุกอย่างเนี่ยเราไม่ได้ต้อง install เข้าไปในตัว PC ของเราเลยนะคะทุกอย่างเนี่ยสามารถที่จะทำได้2แบบคือจะเป็นแบบ landline ใช้สายเสียบแล้วก็set IP address ให้ตรงกันหรือว่าใช้ตัวที่เป็น internet connection ได้เลยนะคะและนี่ก็คือเป็นตัว Alto นะคะก็อันนี้ก็ถ้ายังไง พอดีจะนั่งอยู่อีกห้องหนึ่งที่มีเครื่องวางอยู่ก็เลยอยากให้ทุกท่านได้เห็นด้วยว่าตอนนี้มีเครื่องพร้อมที่จะสาธิตให้ดูได้เลยนะคะตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้นี่น้องเขาเปิดฝาที่เราจะสามารถใส่ตัวคัตติดเข้าไปได้ข้างในนะคะโอเคค่ะก็ยังไงถ้าเกิดว่ามีท่านใดสนใจนะคะยังสามารถลงทะเบียนได้นะคะเข้ามาดูตัวเครื่องได้ที่ตึกของ DKSH ที่สุขุมวิท 62 นะคะก็สามารถ pre-booking ได้เลยนะคะกับทางทีมงานนะคะยังไงก็วันนี้ต้องขอบคุณด้วยเดี๋ยวให้น้องแต้วขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะได้เลยค่ะก็อย่างที่ทางพี่จอยนะคะหรือว่าพี่ฤทัยทิพย์พูดไปเมื่อกี้นะคะว่าพิเศษจริงๆนะคะสำหรับวันที่17และ18นี้นะคะเรามีการ demonstration เครื่องของจริงตามที่ทุกท่านได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องของตัว Alto นะคะหรือว่าเป็นในส่วนของตัวเครื่องทั้งหมดที่เราได้มีการกล่าวถึงไปในวันนี้นะคะก็สามารถมาเข้าชมได้เลยที่ DKSH นะคะแฟนทรี4สุขุมวิทนี่เองนะคะแล้วก็รับรองได้เลยว่ามาตรการความปลอดภัยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของทางทีมงานนะคะทั้งวัคซีนทั้งการตรวจ ATK โอ้โหตรวจกันรายวันโอ้โหตลอดเลยนะคะก็รับรองได้เลยถึงความปลอดภัยนะคะแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านได้มาชมจริงๆนะคะเพราะว่าเป็นโอกาสพิเศษที่นอกจากจะมีตัวเครื่องแล้วเรายังมีผู้เชี่ยวชาญนะคะทางด้านของคุณจอยเองทางพี่จอยเองนะคะแล้วก็ทางของคุณนภัยจากทางนิโคย่าด้วยนะคะถ้าท่านไหนสนใจสามารถทักมาได้ทางด้าน Q&A ช่องที่ส่งคำถามเมื่อกี้นี้นะคะทักมาได้เลยนะคะว่าสนใจอยากจะเข้ามาดูตัวของเครื่องนะคะแล้วเดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับเพื่อที่เราจะได้นัดหมายเวลากัน
นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะอยู่กันจนถึงจบงานไม่มีท่านไหนหนีหายไปเลยนะคะที่ลงทะเบียนมาโอ้โหอยู่แน่นเลยนะคะเป็นเรียกได้ว่าโอ้โหทุกไม่ว่าจะคำถามก็มาครบถ้วนมากนะคะแล้วอย่างทุกคนก็ตั้งใจอยู่กันถึงจนจบงานวันนี้ก็หาไทยนัดเองนะคะขออนุญาตเป็นตัวแทนทั้งทีมงาน DKSH แล้วก็ทีมงานจากนิโคย่านะคะในการกล่าวขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกท่านไปในวันนี้นะคะเราพบกันใหม่ในงานสัมมนางานเว็บบินาร์ครั้งหน้านะคะติดตามเว็บบินาร์อื่นๆของเราได้จากทางเว็บไซต์ DKSH ประเทศไทยค่ะถ้ายังไงวันนี้ก็ขอด้วยให้ทุกท่านทานข้าวเที่ยงให้อร่อยนะคะและท่านไหนที่ลงทะเบียนไว้ว่าจะเข้ามาชมงานสาธิตเดี๋ยวเราพบกันที่ DKSH ตึกแฟนทรี4ในช่วงบ่ายค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ